E partido aki ta presenta pa Lotto, cambiando bida. Setar, creando conexion. Y un felis, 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 felis djabièrnè anochi 29 di mei. Partido válido pa playoff Kaya 4. Promé partido kaminda ekipo di Dakota ta enfrentá e ekipo di Britania. Bonochi, Telearuba, Canal 23, Nos Isla TV, den bo casa awenochi directamente for Stadion Guillermo Prospero Trinidad aki den curason di Dakota. Ban ariba p'e casnan comercial un djis, un djis nos ta bek cu e alineacion di ambos ekipo y tur e comentarionan prome cu e partido. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, Make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move ku Facilito Cash Loans! Our story was built by people, neighbors helping neighbors, standing side by side with those who trust us to protect what matters most and help build our communities. Being there when needed most. Across borders, across generations, still growing, still giving, still just getting started after 185 years. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Y un feliz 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 anochi nos ta bek nos ta bek directamente for di stadion Guillermo Prospero Trinidad aki den curason di Dakota partido Dakota ta enfrenta ekipo di Britania den prome partido di playoff Kaya 4 Rembert bonochi. Feliz anochi Navarro feliz anochi tambe na tur nos televidentenan awe ta partidazo pasobra Kaya 4 ta cuminsa awe anto nos ta bay cuminsa den gran forma e partido cu tur hende ke mira kico ta bay pasa den Kaya 4 Navarro Dakota Britania Britania Dakota anto bra Ya caba nos tin alineacion, ya caba ambos ekipo a caba di haci loke ta trata nan pep talk, nan rezamento y tur cos den kleedkamer pa asina nan prepara pa bay den tunnel y pa nos bay haya e partido cu muy probablemente cu todavia ta pronostica en geluk. Nos por bisa trankilamente ta komentarista i narador nos ta ku dentro pronostika eigenlijk ku e dos ekiponan aki ta bai un final pero Var tur kos ta kuminsá na sero awe nochi antobra e ta bai bira sumamente interesante. Ya kaba mi tin ambos alineashon. Ekipo di Britania ta kuminsá ku Rysel Jansen den gol, Zishon Sopriana, Jose Ramirez, Edgardo Peralta, Jeremy Trimon, Ethan Tromp, Steven Rua, Luis Estrada, Jairo Castillo, Riangelo Boekhout y Richard Fernando de Sousa. Esey ta djesuno cu ta start pa ekipo di Britania. Ekipo di Dakota ta cuminsa cu Kendrick Dania, Nickerson Paul, Dridrik Luidens, Johan Veles, Rosto Desir, Rolf de Risca, Benjamin Maria, Woodney Jean-Baptiste, Sebastian Montoya, Over Garcia y Juan Camilo Cervantes. Esey ta e djesunan ku ta start pa ekipo di Dakota. Suplentenan pa ekipo di Britania ta bira Zion Cruz, Waldimir Ramirez Reyes, Caleb Jean-Baptiste, Derwin Donato, Miguel Vielma, Peter Suzebeek, Born de Nobrega. E suplentenan pa ekipo di Dakota ta bira Gilbert Bautista, Ferdinand Robert, Junior Jean-Baptiste, Daniel Briceño, Shamar Montesey, Janil Sierra y Javen Carrasquilla. Pues interesante Navarro. Sigur sigur Reinber un partido cu hopi historia mi ta kere manera pa caba indica nos como comentarista y narador por duna nos nos opinion di esaki ta nos tur ta pronosticando un final Dak Brit Brit Dak volume 3 manera nos ta bisa den caya volume 3 dos ocasion caba den final campeonato regular ekipo di Britania sali vencedor riba ekipo di Dakota pero prome cu tur esey Reinber e partido djawe nochi ta esun esencial si bo perde awe Ta bo ta kompliká e situashon pa bo mes i si bo gana awe bo ta un pie den final. Dakota Britania topa otro tres bia kaba durante di e kampionato aktual. 21 di desèmber e ekipo di Dakota viktoria dos unu riba ekipo di Britania. 18 di aprel Britania viktoria unu nada riba ekipo di Dakota. 23 di mei Britania ku viktoria dos unu riba ekipo di Dakota. Un saldo total entre e dos ekiponan aki kuater gol anotá na fabor di Britania i tres kontra i saldo di gol pa Dakota tres anotá i kuater kontra. Rember, Dakota biniendo di un tremendo racha hungando un kantidat di final den lastu tres añanan aki Britania bikampion di kampionato regular. Tur kos ta kuminsá na sero awe, pasado ta pasado, awe un viktoria ta un paso den final. No, esei ta esei ta sin duda. Mi ta kere nos mester deskuidá. Manera nos a bisa, nos ta loke nos ta premirá hendenan ku a vòlg kampionato henter aña ta pronostiká eigenlik e dos ekiponan aki ta hungando final. Pero no ta kuida ku tur kos bo bai bala ta keda rondó. Mañan bo ta haya La Fama kontra di Sporting ku tambe tin tur e posibilidat ku si nan gana nan weganan nan tambe por Ta den final ke men a tobe e ta bai bira un partidazo y e kaya 4 aki nos teme kaya 4 no ta playoff semifinal e ta y e ta bai bira sumamente interesante ku weganan super hot weganan super kayente weganan ku hopi emocion pues ami ta invita bo sintonisa kanal 23 of bo tin ku yega stadion pasobra ta ambiente di futbol y na kaminda pa mundial 2026. Raymond, si nos mira e alineacion di Britania, nos no ta mira niun sorpresa, un alineacion conoci pa tur cu ta sigui e deporte rey futbol, pero den otro banda bo mira e alineacion di ekipo di Dakota, un alineacion awenochi sumamente ofensiva. Ferdinand Robert, capitan, riba banki, bo tin Junior Jean-Baptiste tambe, un titular normalmente den defensa, tambe riba banki. Si bo wak e alineacion bo tin Camilo Cervantes cu ta ataca normalmente, Over Garcia tambe, Sebastian Montoya tambe, Woodin Jean-Baptiste tambe cu ta ofensivo, Benjamin Maria cu ta ofensivo. Ke meni un un alineacion sigur sigur cu cu awe Jonathan Lake ke manda un señal cla cu e ke dicidi e partido fo'i trempan. No, esey ta sin duda Navarro y di otro banda tambe ekipo di Britania ta completo. Ekipo di Britania ta completo, manera nos ta bisa Rua den titularidad, Ethan Tromp den titularidad, Roy Castillo den titularidad, Riangelo Boekhout, Fernando de Sousa ke men nan no a sosega ningun hungador. Wega ta importante, esaki ta playoff di cuatro, un round e ta y 21 di juni lo tin e gran final. Ke men bawak ta con esaki lo bay, con esaki lo bay acopla, con e weganan aki lo bay pasobra ya tur cos ta cla, tur cos ta interesante. Nos ta mirando e cuarteto arbitral di e partido awenochi ta bay ta Omar Lambert, asisti pa Chiquion Arends, Derwin Hasset y e fourth official ta bay ta Wilfred Tromp. Raymond, mi ta kere Britania awe ta buscando e victoria pa asina dal un stap pa nan por alarga nan titulo campeonil cu un di tercer año, pero di otro banda Dakota buscando revancha pa bay final atrobe. y asina conquista nan doblete aki. Nan ta campeon actual di Copa Betico, buscando campeon tambe di campeonato regular. Dakota sigur cu un tremendo aña te cu awor aki for di pre-season, saliendo campeon Copa Don Elias Mansur, seguidamente campeon Copa Betico y awor awe nochi dilanti un anochi sumamente importante manera nos a indica pa ambos ekipo, buscando prome tres puntonan pa e clasificacion pa e final. Ya caba ambos ekipo ta den tuelo, cuarteto arbitral tambe dilanti e ekiponan y tambe nos ta mira cu e himno di FIFA a cuminsa resona aki den Stadion Guillermo Próspero Trinidad pa asina e ekiponan prepara pa bay subi loke ta trata e tereno di bala pa nos bay espectaculo di futbol. Espectaculo di futbol y tur cos. Tele Aruba, bo canal di futbol ta bay duna awe. Ta bay duna awe pasobra nos mes ta ansioso, nos mes ke sa, nos mes kier biba e partidazo aki. Danki un bia mas, danki un bia mas pa ta den sintonia di bo planta nacional Tele Aruba. Ta pa boso nos ta hacié. Y nos ta bay un rato p'e himno nacional Aruba Dushi Tera. Un bia mas no tin himno y bandera mirando cu no tin bandera den Stadion Guillermo Próspero Trinidad. Nos a bin ta comenta esaki caba pa algun dos tres siman. Loke ta pasa ta ku si no tin un bandera isá bo no por kanta himno. I awe anochi un bia mas esaki ta e kaso. No tin himno pasobra no tin bandera isá. Navarro e ta keda un topiko hopi Delikado. Delikado, gevoelig. Nos ta mirando ku ningun hende no ta tuma responsabel di e kaso aki. Hèki banda pariba un bia mas habrí. Awor aki himno no ta wòrdu toká, bandera no ta na laira, ni di ámbos ekipo tampoko. Pues sigur un yamer esaki ta pa nos loke ta trata nos nivel mas alto di futbòl. Un bia mas Reinber, si nos ta bin ta indiká ku futbòl, deporte rei futbòl ta un deporte ku ta uni otro, ku nos tene asina asina haltu den nos bandera, mi ta kere nos tin ku hasi mihó. Un bia mas un dilanti di un partido asina importante mi ta kere un himno himno Aruba Dushi Tera ta na su lugá. Spera ku pa mañan nan por nan por remedia esaki pasobra di ambos ekipo tampoco nos no ta mirando nan bandera ta ta waya rimber. Wel wel. Nos ta bai concentra riba futbol. Timiana no ta gusta ora cu nos ta papia cosnan aki, pero ta berdad tin cu wordo bisa mi amigo. Y nos ta cla pa loke ta trata e partido. Nos ta mirando cu e capitannan ta bezig ta tos. Nickerson Poli tambe Steven Rua Melchor. Capitan di Britania, capitan di Dakota. Y no lubida, no lubida cu mañan tambe tin playoff Kaya 4. Ekipo di Sporting ta topa ekipo di La Fama. Y e tos awor bay cu ambos ekipo tin cu cambia di banda. Nos ta wardando esaki. A caba di resa, nan caba di papia, tur cos ta cla. No lubida Tel Aruba ta bay duna e partido Corsou contra di Aruba dia seis di juni y tambe Mundial den su totalidad a traves di canal di Tel Aruba, bo canal di futbol, bo canal di deporte. Reinber ta bon pa remarca cu Camilo Peña no ta riba alineacion weri pa motibo cu tin tres carchi geel no. So nos a ricibi pregunta hoy dicon Camilo no tey, Camilo no tey pa motibo di tres tarheta amarillo. Nos no ta mira tampoco e portero Jonathan Fontalvo di cambio, nos ta mira cu Gilbert Bautista ta bin bek den diesochonan despues di. Long, long, very long time my friend. Si kere awe nochi Jonathan Lake coach di Dakota sacudi su sombre trece poco sorpresa. Pero mi ta kere sigur sigur lo ta bai ta un anochi di bon futbol, un futbol riba speed. Mi ta kere. dos mihó ekiponan aktual, si nos tin mag a bisa asina, di nos kampeonato regular. Dus mi ta kere nos lo mira un bon futbòl awenochi. Tur kos ta kla. Arbitro prinsipal Omar Lambert ta wak su asistentenan duna indikashon. Hungadornan prepará, keepernan den nan gol. Oloshi ta mustra ocho or i mei en punto. I bala kuminsá lora den stadion Guillermo Próspero Trinidad. Britania ta kuminsá ku e kuero, ku e bala mi amigo, trankilo kinan ta Peralta. E ta cambia bala otro banda di bia akinan buscando su defensa su compañero cu ta Ramirez. Ramirez ta opta bai cu bala largo duro dilanti di bia buscando su compañero akinan cu ta Rua. Rua ta domina pero de risca, de risca, ta ricibi foul y bal bira un tiro liber na favor ekipo di Ey ey! Hepa! Hepa! Partido a kuminsá ku hopi emoshon kinan nos no ta komprondé esaki. Mi amigu ta kòrá mester ta. E por ta nada otro. E no por ta nada otro. Laga nos mira. Ambos. Ambos tin ku haña kòrá kinan segun mi pasobra mi ta mira tur dos a saka man. Ta ambos. Ambos segun mi a tira man na un manera ku no mester. Si tur dos ta haña gel òf tur dos ta haña kòrá Rimmer. Laga nos ban mira. Ambos. Mi ta kere, mi ta kere, ki ta pasando ku Daniel tambe, Rimmer? Partido kuminsá aki na riba full un otro emoshon. Laga nos wak un rato. Ban wak kiko Omar Lambert ta haci kinan. Bo Aki tin nan cu pone Rayburn. autoridad awor aki. Correcto, 30 Tur dos secondo. tin cu haya cora. Correcto. Pasobra e cos ey No por. no por ta futbol. Tiramento mo keda un minuut inicial kinan y e ta hopi bisto. Ati aki cora Cora. pa rua. Y cora Cora, pa correcto, Riska. E correcto. kla, Correctamente. Correctamente. Ordo ta ora poni trempan di partido y esaki ta lo que digo así, no ta Esaki comprende no acto por, aki. esaki no por di ambos ekipo Rembert. Nos ta invita hendenan pa bin wak partido di futbol 30 minuut, 30 secondo di prome tempo ya boso ta tira con nop. Esaki no por, esaki no por. Y mi ta kere na e momentonan aki si bo mira e reaccion di Rolf e mes ta lamenta di loke el a haci mi ta kere. Correcto, cana bay wega ta con un minuut di partido. 30 secondo. Un minuut di partido. Mi no sa si nos por haya ripeticion di hugada aki. Mi no ta comprende. Mi no por haci, mi nos ke haya ripeticion di hugada aki por favor. Y dos hungador clave di ambos ekipo. Correctamente. Pero aki nan Reinbert ta ta di aplaudi e decision cu arbitro principal Omar Correcto, Lambert a tuma sali aki pone nan. autoridad. Sali pone autoridad, no tin cuenta di 30 secondo, sali pone autoridad, esaki nos no ta tolera. Nos ta comprende emocion ta sigui hopi alto akinan. Nos ta comprende esaki, emocion ta hopi alto aki na stadion. Hungadornan no ta comportando tampoco akinan. Aki repeticion akinan, aki repeticion. Rua ta para su dilanti. Rua ta para. Ralph ta lanta, ta pusha Rua, Rua ta djis para. Y ta, Ralph ta dal, Ralph ta dal kinan. Nos no ta, kinan no tin ningun, nos no ta comprende esaki ta un minuut di wega, pero ban focus riba e futbal pasobra esaki sigur no ta fair play. Nos ta bin ta bisa esaki for di inicio. E dos partidonan aki ta bay tin hopi emocion den partido y esaki cuminsa cune na un minuut. Pues ambos ekipo ta keda ku dies hungador riba veld. Bala ta ora kinan transesando bala kinan sega Leidens. Leidens. E ta duna ora kinan Nickerson Paul. Nickerson Paul tranquilo ke bala. E ta duna ora kinan Leidens. Leidens. Luidens kinan pa bek kinan pa Nickerson Paul. Nickerson Paul ta kambia bala completamente otro banda kinan buscando Cervantes. Cervantes e ta kap, e tin Desunza riba dje. E ta bolbe kap, e ta bai laga. Cervantes e ta ricibi foul, ricibi foul, bala bira un tiro liber na favor ekipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Pa seguridad di bo propiedad yama nos, yama Hunter Security. Bala ta bira gina un tiro libre gina na favor ekipo di Dakota. Atenshon, Juan Camilo. Bala doro cruza kinan. Rechace nan di De Sousa. Así kinan partido con el cabezazo kinan di Ethan. Awor kita ta foul, bala bira un tiro libre awor a favor equipo di Britannia. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Bala bira un tiro libre kinan a favor equipo di Britannia. Bala saca cortico. Esta duna kinan Ramirez. Ramirez ve akinan pa Peralta. Peralta ta kap. Trankilo, tin un riba dje. Awor ta duna kinan Ramirez. Trankilo, partido ta kontinuá 6 minüt. Steven Rua ta risibi karchi kora. Rolf de Risa ta risibi karchi kora. Ambos ekipo ku 10 hungador. Bala brinta limente ki Roy. Roy. Roy ta bira liña ta buska awor kinan Tremon, pero bala ta wòrdu rechasá kinan, pero bala sali ta bira un sake di banda na fabor ekipo di Britannia. Sake di banda Lotto, bo loteria cambiando bida. Bala saka largo di bek kinan ta buska kinan Riangelo ta bira rechase nan di E emocion di e partido ta keda halto. Ta bira aki na un tiro liber. Ate repeticion kinan. Nicholson Paul tambe ta tira man tras cabes di Reangelo Boekhout. Y esaki sigur no ta futbol, mi amigo. Omar Amber. Ta vice entrenador Reni Paredes, pa bo calma, mi amigo. Y Karchi ta kai kina pa Nicholson Paul. Garchiel plus accountant. Y si e partido ta asina aki na inicio, ta spera cu e por keda trankilo. Arbitro Omar Lambert te ama ambos capitán. Omar Lambert, arbitro, papiando cu ambos sus capitán. Nos mira entrenador Jonathan Lake tambe yama su staff un rato pa asina nan delibera un plan. Delibera un plan. Ah, bala no ta bira tiro libre, bala ta bira saque di banda. Saque di banda Lotto, bo loteria cambiando vida. Bala dor saca duro kina Roy. Roy tranquilo Roy, tin sa cara Roy. Roy ta bai liña, Roy, Roy ta bin ku un kruse. Bala ta pas kina dominá pa Fer De Sousa, De Sousa ta pone kina Aurora aki pa Zishon, Zishon ta bin ku tiro lastra, bala ta desviá pe bala bira un tiro di skina na fabor ekipo di Britania. Tiro di skina, tiro di skina, Quick Electrical. Bala ta organisa un tiro kinan ta bin cabesazo un bia mas kinan di Rosto, bala ta alto, bala ta pica y bala ta sali di bira un otro tiro di skina na fabor di Britania. Tiro di skina Quick Electrical. Pregunta cu di coriente yama nos, instalacion nobo di coriente tambe ta nos, Quick Electrical. Tiro di Sina Castillo, Roy, Roy ta cruce, cabesazo nan di Nelson, Pal dor kinan seca Zishon, Zishon ta bira nia di bia kinan buscando Roy, Roy ta cabecea ora kinan buscando ningun compañero ta bin rechace nan di Rostu, Pal ora kinan ta pica, cabesazo nan di Ramirez. Domina kinan posicion ta leke wak pe Triangelo, Riangelo cu un toke malo bala boki ser Rostu, Luidens ta bay cu bala largo di bia kinan buscando Woodney, Woodney pero mucho duro bala ta sali bira un sake di banda na favor ekipo di Britania. Sake di banda Lotto, bo loteria cambiando bida ta recorda bo cu bo por cumpra tur tur nos weganan di Lotto 24 shete den comunidad di bo cas. Mini Mega, Lotto di dia, Lotto 5, Catochi, tur esaki, tur esaki cu Pay dot away. Bala ta bira kinan un sake di banda. Sopreano ta saka largo. Bala ta pika ta pasa kinan. Rechase, cabesazo nan di Boekhout. Bala por kinan De Sousa. De Sousa ta bira bon mi amigo. De Sousa meta bay. Aweta por tin kinan. Pero bala ta pasa ta kai awor kinan di pie kinan di Castillo. Roy. Roy. Roy ta bira. E tin Felix riba dje. Roy. Roy ta kita aweta por tin awor kinan pa Trimon. Trimon bek kinan pa Roy. Roy. Roy ta trece trankilidad. Roy ta wura awor kinan Koko. Koko e ta ricibi foul kinan di Sebastian bal bira un tiro liber na favor ekipo di Britania. Tiro liber, tiro liber Hunter Security pa seguridad di bo propiedad yama nos, yama Hunter Security. Tiro libre kinan na favor equipo di Britania. Subir kinan Peralta. Peralta delante, ta busca kinan De Sousa. De Sousa domina. Pero Wuti ta bi, Wuti ta kite, Wuti. Wuti meta bay. Pero ta bi slider nan di Sopriano pe bala bira un sake di banda na favor equipo di Dakota. Si kere sigur sigur un prome dies minuut mi no ta kere den futbol ku nos a kere ku nos ta bai mira hopi infrakshon, hopi tumultoso. Mi ta spera ke sobra dje e partido aki ta bai bira un partido hopi mas atraktivo pa e televidentenan. Mester bira un partido tambe ku ta playoff. Mi ta kere porque nos ke mira mas futbol. Ta un ta un dos ekipo grandi aki na Aruba y esaki sigur nos no a expect pero Ryan ta bisa e tes wat eres dos karchi kora ya kaba den minuut uno di e partido y partido ta kontinuando kinan. Plata ta ora kinan seka Luidens. Luidens ta bin kinan pa su defensa sentral kinan ku ta Nickerson. Nickerson, Nickerson ta bai ku bala largo rua kinan ta buska Cervantes. Cervantes ta kore, Cervantes muchu duru, muchu duru, bala ta sali. Ta bira un sake di gol na fabor ekipo di Britania. Sake di gol Saji Cor Life. Peralta ta bin un bala largo akinan. Woodney. Domina akinan. Ta bin rechace na di Eaton. Bala domina akinan pa Montoya. Montoya ta bira liña biran akinan Cervantes. Cervantes tambe ta bin bek di titularidad despues di tabata lesioná. E ta kaba riba su lens. E ta bin ku tiro lastra. Pero bala ta pasa na banda mi amigo. Pe bala bira un sake di gol na fabor ekipo di Britania. Sake di gol Saji Cor. Bon bala tene akinan di Cervantes. Sala bin paden pero tiro si. Mucho na banda. Ta bai riba su pia que no ta fuerte pasobra Correcto. Cervantes ta peligroso mi amigo. Correcto. Ta kere ku nos tin ku nos tin ku bai bek na hunga futbol. Estoy bemoei ke referee un poko. No, esei ta esei ta korekto. Mi ta kere si banki tambe keda grita asina no ta yuda Korekto, ku ku korekto. ku e emoshonnan riba tereno. Korekto. Bala ta bira kina un sake di banda, nos ta mira kina Luidens. E ta saka largo, cabesazo nan di Ramirez. Bala ta bira un tiro kina di Rostu. Bala ta lora, bala ta lora, ta sali, ta sali, bira un sake di banda na for ekipo di Dakota. Sake di banda Lotto. Kere den altura di wega aki ambos entrenador tecnico mester bin cu un otro un plan di wega. Mi ta kere no spera loke ta bay pasa den prome secondanan di wega aki y ambos hungador ta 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 medio campo cu ta controla e partido. Dus mi ta kere ta bay tin ajustenan necesario pa pa e partido por cana. Y Bo, bo, ora bo ta explica dje ora bo, bo sistema di wega tur cos ta cambia, bo plan di wega tur cos ta Tur, cambia tur cos ta y cambia. tur dos hungador ta hungador di caliber pa colmo ke men ta, ta curason di arma wega pa ambos ekipo. Y mirando e ekipo di Dakota, Rolf ta un, un mediocampo cu ta recupera hopi bala, cu ta controla bala pa bo tin hopi, manera nos a bisa na comienzo dje transmision, hopi hungador ofensivo riba tereno, dus e ta bay keda un challenge con bo ta ahusta di otro banda pa ekipo di Britania. Un Sivorua ta un hungador cu ta ataca hopi, dus bo tin, bo ta, bo ta cay short eynan, dus bo wak con nan ta bay acopla, no? Bala ta ora aki na sika Nickerson, Nickerson bia mas luego bala largo aki na buscando Cervantes. Pero bala ta pica, bala ta pica, ta sali, ta sali, ta bira un sake di banda na for ekipo di Britania. Sake di banda Lotto, bo loteria cambiando vida. Y nos ta ripara tambe cu e bala largo na di Dakota no ta funcionando, Navarro. Tres bala largo a caba y. E hugada no ta saliendo. Raymer, mi ta kere sigur sigur durante siman ambos ekipo ta ta prepara nan mes ku djesun hungador riba vèlt. Bala ora kina pasa di buraco busca over, pero portero Rysel Jansen ta sali tine. Mi ta kere ambos ekipo ta prepara nan plan ku konsistiendo di djesun hungador Raymer, bo no ta prepara un plan den e senarionan aki. Mi ta kere segun wega ta bai nan ta bai nan ta bai ahusta pero no ta facil si no. Y na minuut y un tampoco. Bala pasa di aki na buscando over. Bala ta pasa di aki na saca Trimon. Trimon ta rechasa duro dilanti. Bala ora rechasa aki na pa Leidens. Awor ta Veles. Veles ta teke. Bala ta cay di pia aki nan di over. Pero bala ta dal den su man. Bala ta dal den su man y ta bira un tiro liber na favor ekipo di Britania. Tiro liber Hunter Security pa seguridad di bo propiedad yama nos yama Hunter Security. Ramirez, ta bai zumba la cabezazo na di Rostu. Bala ora kinan. Woodley, Woodley ta kita, Woodley ta bai, pero Castillo, Roy Castillo mei a bin defende, Roy ta kit'e, ta ricibi foul, bala bira un tiro liber na favor ekipo di Britania. Tiro liber Hunter Security. Raymond, mi ta kere esaki ta di 12 of 13 free kick kaba den apenas 17 minuut di 17 tempo. minuut. Dos karchi kora y te ora aki tin un karchi gel tambe pa Nickerson Paul. Korekto. Y no tin karchi kora pa, no tin karchi gel pa ekipo di Britania, Navarro? No. Aun ainda no tin ainda no tin karchel pa ekipo di Britania. Bala larga esta kai na awor kita y awor kinan nos ta mira kinan si karchi gel ta bai kai kinan pa Koko sigur sigur karchi gel ta kai kinan pa Koko. Karchiel plus accountant pa Luis Estrada Koko mi amigo poko kos ku no tin mester. Y Raymond, mi ta mira aki, ta bai bira un anochi largo. Y sigur no ta loke nos ke mira pasobra sigur sigur un tackle lat y Carchigel ta na su lugar mi Ta na amigo. su lugar, korekto. Bala ta bira aki nan tiro liber na favor ekipo. Di Dakota bala saka di bia Cortico, esaki ta Maria. Benjamin Maria ta crus'é. Bala ta pasa kinan cabesazo nan di Ramirez. Rechazo kinan di Fernando de Sousa. Bala ta cay kinan di pie di Nickerson. E ta bina liña, e ta duna awor aki na Woodley. Woodley no ta domina bala ta sali bira un sake di banda na favor ekipo di Britania. Sake di banda Lotto, bo loteria cambiando vida. Bala ora saka. Bina kinan pa Reangelo, pero bala ta for sa casa, cada bira un saque di mano mia mas na for equipo di Britania. Soprana ta saca largo, ta busca De Sousa, De Sousa ta domina, De Sousa. Pero bala ta sali, bira un saque di banda na for equipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Pero no, mira, tiro liber. Saque di banda. Saque di banda ta ori. Saque di banda na for equipo di Dakota. Para ta pica pa su na cabeçaço di over. Wat Ethan. Ethan. Ethan también di bem na linha. Aqui na Dusano, aqui na Trimon. Trimon, crescendo tranquilidade, domina, busca companheiro, tem Sakara. Eta vai me terreno, eta tem capitão aqui na Guda Coco. Coco também com bola larga aqui na Biabo, aqui na buscando Riangelo Buco, tem Félix Ribache. Riangelo, Riangelo takap, eta Sakara. Tranquilo. Eta do aqui na Burai. Roy, Roy tá perto, vale aqui com Benjamin Maria. Benjamin Maria, vem pôr velocidade, meu amigo. Atacando a equipe de Dakota. E esta vai, Benjamin Maria. Eta busca aqui na Montoya, todo mundo bonita. Atenção, passou bem Cruz, mas também slide na di Peralta, vale vir um tiro de esquina na favor equipo de Dakota, meu amigo. Tiro de esquina, Quick Electrical. Para o problema de corrente, llama nos, instalação novo também da nos Quick Electrical. Quer que na Benjamin Maria com um solo, Raymond, bom combinação 1-2 com Sebastião aqui na si. E na verdade, um tipo de jogada também nós que Nós conhecemos Benjamin Maria, su jogada individual, um contra um sumamente forte. E a trova mas que da jogada, mas tu mira que não um tackle clean também de Peralta, bom lanta, um tiro de esquina, bom futebol, de saque de lo que nós que mira. Seguro, seguro, Emer. Tiro de esquina aqui na favor equipo de Dakota. Para agora cruzar. Bala tá passando na bem grande Woody, Woody também com tiro, pero alto para fora, alto para fora, vale vira um saque de gol a favor equipo de Britânia. Saque de gol, Sagicor Live também, onde nós noite diretamente para o estádio Guillermo Próspero Trinidad, aqui, de coração de Dakota. E danke, danke um dia mais para a sintonia de boa planta nacional Teleruba, nos Isla de Vita, para Bosso, nós está ser, danke na tour, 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 nosso patrocinador, não está aqui possível. Peralta tá saca duro, tá saca largo. Allora cabeça na Vélez. Tá trompicado, meu amigo, tá saliendo bom. Para agora domina aqui na Montoya com cabeça de aqui na buscando Cervantes. Cervantes, Cervantes tá cruzando outro mano, buscando Uti, para cabeça de Sopriana. Para tá cair de pique na de Luiz Coco Estrada. E tem Rosto Ribache. E tá agora recibe falta, recibe falta, vale um tiro livre na favor equipo de Britânia. Agora só aqui não. Carchiqueta caindo na Barros do Desir. Tiro libre que na favor equipo de Britânia. Para agora sacar de Bianco Ortiga, dando o Joaquim Ramírez. Ramírez também completamente outro mano aqui entregando o Joaquim na Peralta. Peralta também com bola largo dilante. Bala d'oro Pinha bonita na para buscar também que não de Souza. De Souza tá dominar pero Bala da su mão, bala da su mão e também um tiro livre na favor equipo de Dakota. Tiro livre Hunter Security. Lembra, se boa bom de roupa e bala da cai meio de defesa de Dakota, não? Correcto. Bala agora aqui na Rosto. Rosto do Budumala aqui na buscando o Woodney. Woodney da Core, Woodney. É tem Soprano arriba de Woodney. Woodney, Woodney da Biribo Suresh, amigo. Woodney, tá cruze. Cabeçaço na Ramírez. Trimon tá Core, Trimon. E va sale da un saque di banda fuori equipo di Dakota. Navarro mi chiede felta a me non so se lavoro muha o se lavoro manendo bisa. Bota mira con anda correndo hopi con guantano. Correcto, e un andando slip bastante también. Sì, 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 sì. Almeno Chasina di Iter, balla da sale, saque di banda a favore equipo di Dakota. Saque di banda Lotto, bo lotteria cambiando vida. Allora sacando aqui na Benjamin. Benjamin, o aqui na Cervantes, Cervantes buscando o rosto, pero Iter barbala cai de big na de Benjamin Maria, que também na linha busca aqui na Vélez. Vélez, Vélez está com sua bonita bala, meu amigo. Cabeçaço na de Sopriana. Domina aqui na Rosto. Rosto também com tiro na strada, agora desvia. A outra vira chance. Para daqui daqui na de um poder aqui na de Trimon, pero Rembert di remarcar cada vez Rosto da sali de buraco, não? E I Rostu ta un hungadó peligroso tambe. Sigur, sigur. Ta anotá bastante E gol ta último anotando weganan. basta gol últimamente. Di e forma aki tambe, no saliendo den buraco sin niun hende defendé, e ta anotando. Wega cu e un sweet aki. Bala ta wòrdu saká di biawa kita den poder di Britannia. Sigui den defensa Peralta, trankilo Peralta. Peralta, Peralta, Peralta risibi preshon haltu einan di Over, pero e ta logra sali, e ta duna na liña kinan buskando Trimon, Trimon, Trimon ku un bala largu kinan buskando De Sousa, pero bala ta kai den pia kinan di Over, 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 e tin Trimon riba dje, awor e ta duna kinan Cervantes, Cervantes ta kap. E Trimon ku tur espasio pa e kana woi no Raymer. Korekto, buska un bala kinan ku bala ta ya bo ta bin bek mi amigo. Bala trankilo aki nan seka Luidens. Luidens. Luidens e ta dura aki nan buskando over. Over di buskando Benjamin Maria. Benjamin Maria ta kla. Benjamin pero tin ora Ramirez tin kapia. Otra un tiro di Sebastian. Pero bala ta dal alto y bala ta desvia y bala ta bira un tiro di eskina na fabor di Dakota mi amigo. Tiro di eskina Quick Electric di Dakota manteniendo ekipo di Britania boy presion aki Rainbow. Si kier nos un sinku dies minut kaba ta mira ku ekipo di Dakota sali fo'i defensa i ta buskando e gol no. I nan a kuminsá ataká. Tres atake den ultimo dos minüt nan ta bisa bo ku Dakota tin hamber mi amigo. Sigur sigur mirando e line up ku Dakota tin awet kada un un dje ofensivo ku nan tin medio kampo ta wou nan gol dus e ta keda un situashon peligroso pa ekipo di Betania e momentonan aki. Bala ta bira un tiro di skina kinan na fabor ekipo di Dakota. Nos ta mira kinan Montoya ta bai enkargá di esaki. Montoya. Montoya ta krus'é. Baldoro kabesa einan pa Trimon. Kabesaso di over. Awor kinan ta Ramirez. Ta desviá kinan buskando Roy. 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 Roy meta bai. Roy tin Nicholson riba dje. Roy. Roy ta punto pasa por kinan pero dominá kinan trankilo pa Cervantes. Cervantes meta sali. Cervantes. Cervantes mete na liña pero mal pase. Bala ta bira un sake di banda na for ekipo di Britania. Sake di banda Lotto. Bo loteria kambiando bida. No lubida, bo por cumpra tur tur weganan di loto sinta den confortabilidad di bo cas. Mini Mega, Lotto 5 Lotto di dia Catochi, Zodiac, tur tur esakinan cu bo pay dot away. Bala saca di bia trankilo, weta duna kina Roy. Roy na liña buscando kinan Trimon. Trimon atacando equipo di Britania awor aki Trimon. Trimon ta dale kinan den curva di Cervantes y bala ta sali un mia mas. E ta bolbe bira un saki di banda na favor equipo di Britania. Saki di banda Lotto. Bala ora aki di biaha estamos gana Roy. Roy na liña kinan pa Trimon. Trimon ta domina. Trimon, Trimon, Trimon ta keda con Trimon ta baila bonita na liña mi amigo. Y e e ta comete foul y falta bira un tiro liber a favor equipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Tremendo hugada kinan di Trimon. Y bon follow up di Over Garcia tambe no? Sigur sigur. Cervantes a recupera bon tambe no? Cervantes a recupera bon. Neka Sopol tambe ku bala largo dilanti. Cabezazo nan di Ramirez. Bala ta kai den bigi nan di Koko. Koko ta bot'e atras kinan pa su portero ku ta Jansen. Jansen ta bita rechas'e kinan ku su pia rechts mi amigo. Bala ta pika. Cabezazo nan di Boekhout. Bunita kinan Peña. Wet bala kinan di pa De Sousa. De Sousa. De Sousa ta keda. De Sousa. De Sousa ta ricibi foul. Bala bira un tiro liber na fabor ekipo di Britania. Tiro liber, tiro liber Hunter Security. Mi ta kere nan den duela kinan di Riangelo Boekhout ku Nicholson Paul. E bola a insla den su kabes no Riemer. E ta benta riba veld manera nos ta mira. Mi ta kere kinan kon nan dje wega no. Nicholson ta bai laira pa kop sin niun intencion malu. Por ta su man ta dale y akinan Riangelo ta keda resenti. Nos ta mira kinan di mesa, masahista ta subi atende un rato ku Reangelo Boekhout. Ya kaba dos sla na kabes den partido aki. Partido sumamente físiko. Den e momentonan aki dos karchi kòrá, tres karchi gel. Nicholson Paul di ekipo di Dakota risibí karchi gel. Rosto Desir tambe di ekipo di Dakota ku karchi gel i pa ekipo di Britania Koko tambe ta risibí un karchi gel. Bala ta bira kina un tiro liber kina na favor ekipo di Britania. Mi un distancia toch mi ta kere nan ta bai riba gol, nan ta busca un cruce. Y aki nan bo ta bai sinti falta di un hungador Rua manera si cu normalmente bo. Ta bin un tiro di distansia òf komo un kabesaso. Òf un kabesaso, korekto. Ta kere ki ta mirando ku Roy ta links, Coco ta rechts. Ban mira ki variante nan ta bin kuné. Ta kere opshon ta bai ta Roy si. Korekto. Roy. Roy ta bin ku un kruse. Ta bin rechase nan di Veles. Bal ta kai na biki nan di Benjamin Maria. Benjamin Maria ta pèrdè bal akinan. Awor kita Ramirez. Ramirez ta bira bon mi amigo. Bal akinan si Coco. Coco ta bin ku un tiro pero alto i pafó. Bal a bira un sake di gol na fabor ekipo di Dakota. Sake di gol Sachi Cor Live. Un saludo tambe ta bai pa nos amigo, mi amigo Gibi. Bala ora kinan cerca Riangelo. E ta bote kinan pa Coco. Coco e tin Vélez riba dje. Coco e ta isa cara. Coco awe ta bote kinan pa pa Ethan. Ethan bai kinan pa Coco. Coco Coco ta perde bala kinan cu Vélez. Vélez ta bira bon mi amigo. Vélez mes ta sali. Pero bala ta keda entero. No bala sali. Bala sali riba un sake di banda na fabor ekipo di Britania. Sake di banda Lotto. Lotto cambiando vida. Sigur sigur saludo tambe pa GB di Master Boys. Homber incansabel, ta traha sumamente duro pa ekipo di Master Boys, mi amigo. Bala saca di biaha, ta duna ora kinan Peralta. Peralta, Peralta ta bin un bala den cayente, pero bala ta pasa tranquilo ta bay kinan sigue portero. Kendrick Dania. Y nos nos felicita tambe equipo di Roya Foca titula campeon ayera den Division 1. Equipo di Roya Foca titula campeon riba equipo di RCS, no? Correcto, 4-1. 4-1. 4-1, correcto, correcto. Bala ora kinan seca Leidens, Leidens di bia kinan buscando Rostu. Rostu ta bia duna kinan Cervantes, Cervantes ta avanza. Cervantes ta boteo kinan buscando Benjamin Maria. Benjamin Maria, e tin penalti riba dje, Benjamin Maria, e ta perde bala kinan ku Roy. Roy, Roy ta kap, Roy bunita mi amigo, Roy, Roy ta keda kuné, Roy, awor ta bota kinan pa Peralta, Peralta ta yeta rechas'é, bala ta sali di bira un sake di banda na fabor ekipo di Britania. Sake di banda Lotto, mi ta kere fo'i prome instante Roy mester a sali fo'i dje bala na rei, pero bira rond, bira rond, e ta trese peliger pa bo. Y e intensidad ke weki ta bayendo Rimber ku dies hungadó, minuut 60 nos lo bay mira e kambionan. Bala ora kabesa ta magina pa Vélez, bala bira un otro sake di banda na for ekipo di Britania. Y no lubida, no lubida otro siman djasabra ekipo di Telearuba lo ta na Kòrsou pa transmiti e partido Aruba kontra ekipo di Kòrsou. Bala ora saka di biaha na buskina De Sousa, De Sousa ta kabesea ta bira chase nan di Nicholson. Bala ora rechasa nos tin begin sesion pero kabesase nan di Woody pero Zishan Sopriano ta pasa bikie pero Sopriano, Sopriana, Sopriana ta keda kune pero Woody ta gana e bataya tremendo Woody, Woody meta pone velosidad, Woody meta bai, Woody ta kita Cipriano awor ta bute na liña awor kinan pa Sebastian Montoya, Montoya. Montoya ta pone velocidad. Montoya ta pone bekinan pa Woody. Atacando equipo di Dakota. Ta un sliding tremendo nan di Peralta, mi amigo. Tremendo, tremendo sliding na su ora, Rembert. Bala largo por aquí buscando De Sousa. De Sousa ta corre, pero Nico Sopol. Pero ahí ataca el Tropical, pero tin foul. Tin foul, tin foul, tin foul. Bala un tiro libre na favor equipo di Dakota, mi amigo. Tiro libre, Hunter Security. Ai ai ai. Na mi, na mi repeticion bia mas, señor director. Paso na mi parecer. Neka sop slip, no? Ta slip. Despues cu nan ta ta, cu ta tin un touchmento, despues e ta cay. Por ta el a, el a, el a, el a indica infraccion riba e touchmento prome, laga nos mira. Esey si por ta e caso. Bala por aki nan saka Leidens, Leidens por tin kinan pa Montoya, pero bala ta pasa tur hende, bala ta pasa tur hende. E tin ka tranka te repeticion kinan, wak. Bon velocidad di Nickerson, wak. Bon velocidad. Kinan Nickerson ta kai, no tin nada, mi amigo. No tin nada, no tin nada. Pero kisas un contacto leve cu e arbitro a señala, no? Laga nos ban wak. Raizel Jansen ta bin ta rechasá, ta rechasá bala malo, bala ta sali, bira un sake di banda na for ekipo di Dakota y nos ta bai 30 minuut 34 di e partido. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash, make your move, make your move cu Facilito. Bala ora kinan seka Rostu, Rostu delante buscando kinan Woody pero tin cabeza asinan di Sopriano, Sopriano ta domina bunito mi amigo ta sali cune, awe ta duna kinan Coco, Coco di bia kinan pa Ramirez, Ramirez. Ramirez na pa Peralta, Peralta ta bien na liña, Dubiaki na buscando Coco, Coco. Coco, bek nan pa Ramirez, Ramirez bek nan pa Coco, trankilo Britannia tokando bala ku konfiansa den nan propio teritorio, bala largo di biaha nan signando Roy, Roy ta bira, Roy meta avansa, Roy ta bira na liña ora aki nan buskando Fernando de Sousa, De Sousa, De Sousa bek nan pa Roy, Roy ta un dos ku De Sousa, De Sousa ta kore atakando, pero bala ta sali, bala ta sali, ta bira un sake di gol na favor ekipo di Dakota. Sake di gol Sachikor. Y mirando Fernando ta tira poco sprint asina ki Rembert. Riba banki nan tin Peter Soesebeek, tin Mikel Vielma. Nos no ta mira e hoben Torres awe tampoco. No, pero Tin Caleb tambe un beki tin ku por drenta Caleb ahí. so ke correcto, pero awor ke mi ta kere mirando e situacion di wega tur dos hende ta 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 hopi huiverig pa Si, hasi si, cambio no. sigur, sigur. Y e wega aki por worde decidi pa un gol so tambe. Bala ora kinan seka Veles. Pero cabezazo na di Drummond ta cay den pie kinan di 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 Roy. Roy ta ricibi foul bala bira un tiro liber na favor ekipo di Britania. Tiro liber Hunter Security. Bala saka di bia cortico. Pero arbitro ta bisa mester saka bala patras. Mester hala bala mas patras mi amigo. Bala saka di bia cortico duna kinan Ethan. Ethan ta duna bia kinan pa Peralta. Peralta den buraco buscando awor kinan Roy. Roy, Roy ta bira na liña buscando Trimon. Britano mia mas combinando ke bala. Tranquilo kinan pa Peralta. Peralta e ta duna kinan su portero junto a Rysel Jansen. Rysel Jansen. Rysel Jansen. El ahí ta Rysel Jansen ta bay ku bala largo aki nan buscando Trimon. Bala ta kai den pie kinan di Ethan. Ethan, e ta duru kinan pa Peralta. Peralta. Peralta ta yata slide keda kuné. Peralta. Peralta ta dal ke bala kinan den kurba di Cervantes. Domina kinan pa over, pero bala ta bira un tiro liber, un posishon adelantá, ta bira un tiro liber na favor ekipo di Britania. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Remember, kinan Britania ta komplikando su bida riba e ala robes kinan sin tin mester. Saki bala for riba defensa. Nan ta buskando kombinashon. Dakota poniendo presion hopi alto den e skina ki bou nan. Bo ta bo ta kompliká bo bo wega sin di mester. I bo ta mira ku tin un taktika den parti ekipo di Dakota ku ta pone presion alto riba Nan ta defensa poniendo tambe presion portero. supermente alto riba e presho riba e portero korekto manera bo indiká Rembert i e defensa no. Pero di otro mano nos ta mira den e defensa di Dakota bo tin un Nicholson Paul veteranisimo Nicholson Paul miembro di nos selekshon nashonal i Diederik Luidens miembro di nos selekshon nashonal hungando mano pa mano ku ku Fernando i ku Riangelo no. A la larga bal ta pidi nan pasa kinan den curva di De Sousa pero Luidens ta sali cune. Luidens tranquilo Luidens e ta punto mira bala pero ta worde intercepta kinan ta worde gana kinan pa Ita bal ta kinan kinan den poder di Roy Castillo Roy Roy ta lanta bala kinan otro banda buscando kinan Coco Coco ta kap e tin rostro riba dje Coco ta busca un taconcito bonita na liña buscando Sopriana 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 meta bay liña Sopriana ta ricibi un tackle pero ta keda cune Sopriana Sopriana Bala ta sali ta bira un sake di banda na favor ekipo di Dakota. Sake di banda Lotto, Lotto cambiando bida. Bala bira un sake di banda kinan na favor ekipo di Dakota, su bira kinan Luidens. Si Sean Supriana riba e banda derechi di di ekipo di Britania Rembert hopi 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 mal pase wei nan ta kita e bala fo'i dje un anochi un poko kompliká te ainda be. Bala pasa kina bunita bala pasa kina buskando Boekhout pero bala ta riba dje duro bala ta piga pase ta bira un sake di gol pero un bia mas ke pase di Roy Castillo mi amigo. Rembert tremendo pase pero inteligentemente djis e kontakto leve pa sake fo'i balansa laga nos wak e repetishon. Bala pa sigui nan durante kinan Vélez. Vélez. Vélez ta bia di bia na liña, porque bia mas usando kinan Juan Camilo Cervantes. Cervantes, Cervantes ta bay ku bala largo dilanti busca kinan Sebastian Montoya, tin cabezazo kinan di Peralta. Bala ta keda kinan di poder kinan di Trimon. Trimon, Trimon ta duna kinan su capitan ku ta Coco den parti di medio campo. Bala di bia kinan largo di busca Boekhout, Boekhout ta bia na liña buscando Sopriana. Sopriana, awor ta laki kinan pa Coco. Coco ta sali kinan buscando Roy. Roy, Roy, Roy ta bira, Roy, Roy ta cambia bala completamente otro banda awor kinan, domina kinan pa Trimon. Awor Trimon ta gana tereno, Trimon meta avansa, Trimon e ta busca kinan pa Coco pero un bia mas no tin comprendimento, no tin comprendimento, bala ta sa su tereno ta cayega den poder di portero Kendrick Dania. Ate ripeticion kinan, ate ripeticion. Tremendo bala den buraco pero eynan e contacto ey, bo mira? He. Inteligentemente sacaba fo'i balansa Raymer, bon defendi, bon defendi. Bala ta worde kinan cerca Dani, ta busca kinan Nickerson. Nickerson también na línea, ta busca kinan Vélez. Vélez back kinan tranquilo kinan pa Nickerson. Partido ta 0-0. Benjamin Maria, Benjamin Maria, mesa baja, mi busca bala, mi amigo. Tranquilo kinan Luidens. Luidens doon kinan over, over. Pero también slide in di Ramirez. Bala ta papiga kinan, weta kay de piga kinan di Roy. Roy ta tek pero bon defendi mi amaso Luidens. Bala ta piga, ta queda kinan si Ramirez. Ramirez ta protege, Ramirez ta queda con Ramirez ta avanza, Ramirez. Entra un tackle kinan di Rossi, vale un tiro libre a favor equipo di Britannia. Tiro libre Hunter Security pa seguridad di propiedad yama nos yama Hunter Security. Rossi me también tiene que double, tiene un carchi que acaba, ¿no? Correcto, Raymond. Un bala cruzada largo, Kinan. Cabezazo na hora, nan. Bala agora aqui na seca Woodney. Woodney. Woodney está pasando aqui na Camilo Cervantes. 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 Está buscando compañero. Vuelta duro aqui na Vélez. Vélez. Pega aqui na para Nicholson. Nicholson. Entra de novo aqui na Rosto. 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 Entra nosso companheiro aqui na Guta Over Garcia. Aqui na para Rosto. Rosto. Também seu companheiro lá abre, meu amigo. Abre. Bansali que jogada. Bala aqui na para Nicholson. Pero Raymond, Nicholson para Rosto. sabe que lo que nós está comunicado é velocidade wega com ano que dia só amo. Tem um momento que botin com o cuevo rios para sombra bono também que dá o evolmas. Palla ora che Juan Camilo Cervantes justo por velocidad. Juan Camilo mete en línea. Pero Toro cruza pero más bom defendí. Bom defendí que vale Toro saca de viaje. Todo nuevo aquí Trimón. Trimón de Muraco busca Castillo. Castillo te domina. Castillo. Castillo tiro su riva Tanissimi foul, vale un tiro libero a favore equipo. Equipo di Britannia. Mi te quero un decisión sumamente sabida rosto, mas não scope vale, Raymond. Mirando el cartier que tem cava que scope vale. Bala di sacar para para Ramírez. Ramírez también está un tiro. Ta pasa la banda, me vale un saque di gol a favore equipo di Dakota. Saque de gol Sagicor Live. Bala agora sacar aqui na seca Leidens. Leidens. Todo aqui na Vélez. Vélez vem aqui na Nicholson. Nicholson está avançando. Tiki, Nicholson está no terreno. Vuelta aqui nosso companheiro com Leidens. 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 Também seu companheiro na abre. Vuelta vai com bola largo aqui na. Estamos aqui na Woody. Woody está corre. Pero o porteiro Rice Aliança também está sali tranquilo. Tiene. Está sacando de via com mais. Tudo aqui na Peralta. Peralta. Está bem na linha buscando aqui na Trimon. Trimon. Trimon, Trimon tá passando bola malo aqui na volta cai de pé aqui na de Benjamin Maria. Benjamin Maria também o tiro! Pero sin problema per porteria di Britannia. E palla deve un saque di gol a favore equipo di Britannia. Raymond, essa aqui não tá pro meio de Jeremy Trimon. A nós mira que tá lá Juan Camilo Cervantes vai a um passe, quase um assist para equipe da Dakota, me quer. É cabeça me se bem back na vega. Viene su compañero dale su atención. Palla passata di aqui na Poi defendió mi más hombre grande, hombre di linea difensa contra Nico Sopol. E dopo su balla largo aqui na aqui na Montoya però portero Jansen da sali tineta, si che comanda, dopo si Trimon. Trimon. E também di bene linea buscando Cocco, Cocco back in Trimon. Trimon. Trimon aqui na De Souza, De Souza do dominar. De Souza também na linha aqui na buscando Cocco. Cocco, Cocco do botando buraco aqui na buscando Buchhout. Buchhout. Buchhout domina per Valle Torre, tempo vale trattare di un tiro di schiena aqui na favore equipo di Britannia. Tiro di schiena Quick Electrical. Ja, dudoso, poco dudoso não. Pero Raymond, você mira, o que tá candel de um banda para outro, um banda para outro e um dia aqui nós, também canta gol, Raymond. Esta vai cair, esta vai cair. Mira, ambos equipos tinele. Bala agora passar de aqui na buscando Cocco, Cocco. Cocco também um tiro, cruze, però vale rechazar in para Rosto e da sale deve un saque di banda originale a favore equipo di Britannia. Bala saca aqui na Ethan. Ethan, back na linha aqui na buscando Trimon. Trimon, Trimon também cruza, atenção. Trimon também um cruze. Bala ta pasa tur hende kinan bala ta kende laga e hokinan di pia di Wuti. Wuti ta sali bunita for di dos pero ta perde bala kinan ku Boekhout. Boekhout. Boekhout ta bini na liña awor kinan buskando Sopriano. Sopriano pero muchu duro muchu duro bala ta sali ta bira un sake di banda na fabor ekipo di Dakota. Sake di banda Lotto bo loteria cambiando bida. Para bira un saki di banda kinan na favor ekipo di Dakota. Nos mira kinan Luidens ta bai enkarga di saki di banda. Trankilo Luidens. Ya ta siguiendo duna kinan Veles. Veles. Veles ta risibi preshon kinan di De Sousa. De Sousa. Arbitro ta bisa wou tin foul, tin foul. Bal di bira un tiro liber na favor ekipo di Dakota. Tiro liber Hunter Security. Esaki aki nan tok peligroso di Luidens mi ta haya. Sigur sigur Rainbow aki nan mi ta kere Fernando mester ta un tiki mas inteligente mirando e experiencia ke tin djis kore banda e bala y obliga Velez bay bek no. Paso Velez ta bayendo kaba den su den su parti contrario. Korekto. Para ta di aki nan ta buska aki nan Benjamin Maria ku ta avansa ta pone velosidad Benjamin Maria atakando Benjamin Maria Benjamin Maria e ta kaba riba su den Lens Urente bin ku tiro! Portero Rysel Jansen ta pope pe bala bira un tiro di skina mi amigo. Tiro di skina kwek electric ali nos a bisa bo ku un ora pa otro nos por kanta gol aki nan ke salbada Rainbird. Ke. Pero ke hugada di Benjamin Maria pero un bia mas ke salbada di Rysel Jansen. E partido keda Lamunchi Lamunchi. Pero ke disparo Raymer. Hugada tu no sa bisa esei awor Navarro. Bo tamba koment'é esei ta e kone ku Benjamin Rio tin ku bin ta hasi. Su hugada un kontra un ta sumamente fuerte i wak awor ke ta bin riba su links ku no ta su pia fuerte i mira hugada ke ta krea. I foi un corner Dakota ku dos hende fuerte del aire no. Bala ora ku sa kabesasinan di Ramirez. Ta duna un total di kuatro minuut di extra time. Bala ora ki nan seka Vélez. Vélez ta pasa dilanti, bala ta kai wak den pia di Cervantes. Ita ta hinka pia, bala ta sali bira un sake di banda na favor ekipo di Britania. Sake di banda Lotto bo loteria. Cambiando bida. Pero ke emocion, ke disparo. Pero Rysel ke me awe no. Awoki no. E video ei Raizel Jansen ta bai kònta pone riba Facebook no pa. Mi amigu Safe di siman ta sun kos kere nan presenta pa bo amigu Raybert Baker. Nos amigunan ta kòrta imagen ta pone tur kaminda pa nan wak nan hugada magistral ku nan ta hasi durante e partido mi amigo. Bala wòrdu saká ta kabesa ta kere kere pia bala kai den Montoya Montoya bala kai den over pero rechase nan bunita di Ramirez awor ku ta Trimon Trimon ta sali buskando kinan Roy Roy ta pèrdè bala kinan ku Benjamin Maria Benjamin Maria ta bira bon. Benjamin Maria ta perde bala okinan ku Roy pero tin foul tin foul tin foul bala ta bira un tiro liber na fabor ekipo di Dakota. Tiro liber Hunter Security Raymer Benjamin Maria sigur sigur e prome mitar aki a tuma e outoridad dje ekipo di Dakota koriendo tur kaminda den defensa rekuperando bala montando atake sigur sigur tremendo un djai lai den dje prome tempo. Bala ta wòrdu saká di biaha na pa Benjamin Maria wòrdu duna aki na Luidens. Esaki ta Didrik Luidens. Esaki ta kaba su di tres kampeonato aki na Aruba. Pe amarillo na gel ku preto. Aki ta Luidens, trankilo. Luidens. Awor ta busca un bala aki na buscando Montoya. Montoya con taconcito pero no ta logra wou. Rostu ta corre Rostu. Portero Rysel Jansen tambe ta salir. Rysel Jansen ta slide asina aki pe bala bira un saque di banda na favor equipo di Dakota. Y danki Dios Rysel ta sali aki na boso. Rostu a yega e bala caba no Rimer? Rostu a yega e bala caba. Rostu ta Rostu ta keda resenti. Mira aki na Ramirez ta la atencion di Sopriana. Korekto, korekto. Ta mira hungadornan di Britania nan ta discuti cu otro. Si, pero manera nos a bini indica mi ta kere Sopriana tin un bai den camerin bin bek y un di dos mitar mas fuerte, no? Mi ta kere di otro banda Trimon tambe eigenlijk. Trimon tambe. Tur dos e beknan di di ekipo di di Britania tin un bai bek den camerin, relax nan cabes wak nan mes den spil y bin bek miyo si nan ke haci algo di e partido aki. Navarro nos tin un sintonia total, un sintonia grandísimo. Hopi mensahe ta drentando, no lubida ku mi ta narando, mi no por wak mi telefon mi amigo paso partido ta kayente, partido ta interesante y arbitro ta pita, pero. Pero 4 minuut ta. E falta un minuut mas. Pero, pero e, e falta un minuut mas ta uno y, y, y un handsbal aki na nan intencional di Roy Castillo, no Raymond? Correctamente. El a duna free kick prome, laga nos wak. Oh, e ta mustra nan, e ta mustra nan, pero riba nos oloshi, ok, nan ta dese calmo. Uh, arbitro Omar Lambert ta pita pitazo final de primer 45 minuut. Partido ta 0-0. Mi te kere na fara sigur un partido ku a kuminsá ku un emocion hopi alto. Ya kaba na minuut 1 di e partido. Tin ambos ekipo un karchi kora. Steven Rua pa Britannia y Rolf de Ries pa ekipo di Dakota. E partido despues a coge su drive, a bin atake di ambos banda. E partido por a bay ambos banda. Sigur, sigur, ambos ekipo poniendo at, atake Raymond manera a bin indica. Mi ta kere un comienzo cu nos no a spera cu e partido lo cuminsa asina aki, pero all way all despues di 5, 20 minuut e partido a cuminsa cu su ritmo. Atake di ambos banda. Benjamin Maria casi pone un nada riba e marcador pa ekipo di ekipo di Dakota. Dus mi ta kere all by all un prome mitar un tiki bewogen manera nan ta bisa, pero mi ta kere cu e di dos mitar tur dos ekipo lo sali pa busca e gol di victoria Raymond. Mi ta kere nos ta prepara tambe pa loke ta trata e highlights. Highlights. Prepara pa nos bai duna bo loke ta trata e highlights den e prome 45 minuutnan. Pasobra suma. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.away! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bel! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Sinku aña di servisio dediká protegiendo nos komunidat ku integridat i forsa. Na Hunter Security, bo seguridat ta nos mishon. Pa topa bo kuenta di Lotto online ta fásil. Skohe Pay dot Away komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay dot Away i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay dot Away pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon, Lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto online. Si no risibí e notifikashon, lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay dot Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon, lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay dot Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, We recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Sinku aña di servisio dediká protegiendo nos komunidat ku integridat i forsa. Na Hunter Security, bo seguridat ta nos mishon. Pa topa bo kuenta di Lotto Online ta fásil. Skohe Pay.awe komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay.awe i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay.awe pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay.Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Tambe ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, E sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay.Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Ainda bo ta sinta ta warda pa servicio? Ban online cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bel. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Sinku aña di servisio dediká protegiendo nos komunidat ku integridat i forsa. Na Hunter Security, bo seguridat ta nos mishon. Pa topa bo kuenta di Lotto Online ta fásil. Skohe Pay.awe komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay.awe i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay.awe pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay.Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Tambe ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, E sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay.Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. I nos ta bek, nos ta bek direktamente for di Stadion Guillermo Prosperidad aki, aki den kurason di Dakota. P'e partido, promé partido playoff Kaya Kuater Divishon Honor 20 25 20 26. Dakota Britania, Britania Dakota partido empatá na sero, ambos ekipo hungando ku dies hungadó. Ban mira ki ta bay pasa den di dos parti di e partido aki. Un partido sigur sumamente importante pa ambos ekipo. Un victoria awe ta pone bo un pia den final. Dakota hungando tres final, cuater final ultimo añanan den Division di Honor y Britania cu dos campeon sigui den Division di Honor di nos futbol maximo di Aruba. Ban mira kita bay pas di dos tempo, mi ta kere tur dos ekipo ta bay sali busca gol pasobra un empate no ta yuda nan niun di dos cu nada, al contrario un empate ta pone cu e partido di mañan taña un tiki mas boost pasobra esun cu gana mañan e ora lo bay para na prome luga. Ban mira, arbitro ta presente, hungadornan presente, ban mira. Hitor Costa clava nos bij, loke ta trata di dos tempo. E partido ta 0 0. Arbitro ta preparando su y bala cuminsa lora pa loke ta trata di dos tempo aki na Stadion Guillermo Prosper Trinidad. Dakota ta cuminsa ke cuero mi amigo. Bala ta bia na linea aki na buscando Luidens. Luidens. Luidens, nan ta reclama ke bala ta flat mi amigo. Correcto, bala ta flat, nan ta cambie. Bala aki na Luidens, Luidens doet een na Nickerson. Nickerson. Nickerson met avançar, Nickerson na terreno, Nickerson. Vai com bola largo aqui delante buscando aqui na Woodney. Woodney tá corre, Woodney. Pero bola tá corre, tá sali, tá sali, tá pica, tá sali, vira um saque de gol na favor equipo di Britania. Saque di gol Sagicor Life. Kier un bia mas un empate lo no yuda niun di dos ekipo. Ban mira kita bay pasa den dos mitar. Nos ke mira gol. No, sigur sigur. Mi ta kere nos ke mira futbol y gol pasobra esey ta haci e partido interesante. Y mañan ba Chori Mey ta La Fama Sport mi amigo. La Fama cu dos refuerzo nobo for di for di Hulanda. Tambe un entrenador for di Hulanda, Johnny van Beukering. Un entrenador ku si bo buska su nòmber bo ta bai enkontrá un hungador ku un profeshonal riba shen gol anotá den Eredivisie a bira entrenador di La Fama i la bin ku nos refuerso tambe ku ta Marwan Beram Beram Beramdane i tambe un otro hungador Van Beukeren. Es interesante. Di otro banda tambe nos ta skuchando ku Sporting tin tres refuerso nobo tambe pa ekipo di Sporting. Mañana nos lo divulgá pasobra nan no ta kontestá nos yamada. Bala ta bira kinan Ethan. Ethan ta kambia bala otro banda di bia kinan buskando kinan Ramirez. Ramirez trankilo ta bai pa su portero, su portero Jansen. Balon kina ta kai kina sika Cervantes, ta kai den pie kina di Roy. Roy, Roy kina pa Zishon. Zishon ta kap, Zishon. E ta keda ki kuero, weta duna kina Ito. Mal pase kina di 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 Zishon. Weta kina pa Over, Over kina pa Benji, pero slide nan tremendo kina di Ethan. Awor ta bin un slide nan di Trimon. Arbitro ta bisa no tin nada, bala ta sali, ta bira un sake. Bala ta bira un sake di banda na for ekipo di Britania. Sake di banda Loto, bo loteria cambiando bida. Bale ta hasi un tackle riba bale kinan Raymond, mi ta kere den e baimento di bale tambe di Ethan. Tackle poko duro di Jeremy Trimon aki tambe. Nos mira kinan Ethan ta na suela, Ethan ta na suela, Benjamin Maria tambe ta na suela. Benjamin Maria ta mustra ku hasta mi cats a kita. So ku ta kita la kita of ta kibra la kibra rin. Ta parse la kibra. Y nan a cambia, el a bira saque di banda pa equipo di Dakota, no Raymer? E bala bira un saque di banda for equipo di Dakota. Un saludo tambe tambe pa Victor Vrolijk, goleador di equipo di Estrella. En su tempo, mi amigo, un tremendo tambe beisbolista y ahora aki softbolista, no así wega. Saludo directamente for di akinan pa Hulanda, pa Savidania tambe den sintonia. Saludo pa Eduardo Lustok ku tambe ta bisa nos saludo for di Guatapé, Colombia. No, nos tin sintonia grandi, pasobra ora aki tambe nan ta bisa nos ku tin sintonia te na Ibiza, nos ta yando aki na Ibiza, ta bai pa Lorenzo Geneco. Bala ta bira aki no bala alto, aki nan kabesa nan di Rosto, wou ta bira rechase nan di Ramirez. Butu butu bonita para aki nan buskando Boekhout, Boekhout, pero bon bia mas defendi aki nan pa Luidens, Luidens, Luidens ta sali, wou ta pute na liña aki nan buskando Cervantes, Cervantes ta avansa. Cervantes ta gana tereno, Cervantes ta buta un bala pero cabezazo nan di Ramirez. Pal ta pie kinan di Roy, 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 Roy ta buta un bala, bunita bala kinan buscando De Souza, bunita bala cambia. Atencion Roy, De Souza ta dreta pero bon defendiu bia mas kinan pa pa Nicholson y e bala ta bira un saque di gol a favor equipo di Dakota. Rayburn, mi ta kere den un situacion asina aki cu bo ta cu ta cu dies hungador riba veld, mi ta kere no tin niun scenario mas ideal cu bo ta den cu bo tin un defensa manera Nicholson Paul y Diederik Luidens seleccionado di Aruba den bo defensa. No, sigur, hopi trankilidad, hopi siguransa bo tin Sigur, tambe sigur. riba e liña defensivo nan. Bala doro saca aki nan duna aki nan Vélez. Vélez. Vélez awor aki nan pa Dania. Dania bai aki nan pa Vélez. Vélez ta bai ku bala largo dilanti. Cabezazo nan di Peralta. Bala kai den pie aki nan di Ramirez. Su ta lakia trankilo aki nan pa Ito ku ta domina ku pecho trankilo ta bia awor aki nan. Pero Roy mia mas ta slip. Mi sa Bravaro mi ta kere nan hasi algo ki tereno di bala aki. Bala awor aki nan seka Benjamin Maria. Mi tambe Benjamin ta Maria kere. ta lakia awor aki nan pa Rostu. Rostu ta kambia bala completamente otro banda. Cabezazo nan di Trimon. Awor ta Ethan. Ethan ta domina ta sali ku nan aki nan pa De Sousa. De Sousa e tin Vélez riba dje. De Sousa ta protege. Awor ta entrega aki nan pa Koko. Koko. Koko ta perde bala aki nan ku Benjamin Maria. Benjamin Maria. Benjamin Maria ta bote aki nan pa Cervantes. Cervantes ta bin ku un kruse. Rechase nan di Ramirez pero bala bira un tiro di skina na fabor di Dakota. Tiro di skina Quick Electrical. Esta problema ku koriente yama nos. Instalashon nobo tambe ta nos Quick Electrical. Fo'i pantaya bo ta mira Fernando de Sousa ku Nickerson Paul akinan den un kombersashon. Tiro di skina. Tiro di skina kinan for ekipo di Dakota nos mira kinan Sebastian Montoya. Bale nan tambe ta mal poni. Bala ora cruzado bira chase nan di Trimon. Bala ta salta bira un saque di banda na for ekipo di Dakota. Saque di banda Loto por Loteria cambiando vida. Ora saca duna kina Woody. Woody makina pa Benjamin Maria. Benjamin. Benjamin ta bie. Ta duna kina Vélez. Vélez. Vélez ta duna kina Nickerson. Roy ta corre. Pero Nickerson me ta corre. Roy. Roy ta bie ta protege inteligentemente. Nickerson Paul. Ta saque pe bala bira un saque di banda na favor equipo. Un bia mas bo ta wak na Nickerson Paul ta tira man. Ku karchi el mi amigo. Tira man inecesario, inecesario. Bala ta bira aki na un saki di banda na favor ekipo di Britania. Bala ora saka duna kina Roy, Roy bai kina pa Sopriano, Sopriano kina ku Roy. Roy. Roy ta cruza pero Rosto ta perde bala ta sali di saque di banda na favor equipo di Britania. Otro saque di banda Loto por Loteria cambiando vida. Awor aki nan saka Boekhout. Boekhout, Boekhout ta cruza bala pero ta cruza bala malo bala ta sali di un saque di gol na favor equipo di Dakota. Saque di gol Sagicor. E ta e ta hopi frappant pa mira Raymer ku Dakota ta buskando e kombinashon riba flur pa yega na e gol di Britania pero Britania si ta buskando dirèkt no. Korekto. Kere energia ku nan ke spar pasobra e partido ta largu ainda. Mi ta kere mi ta kere si nos ta bai haya kambio den e partido Navarro. Mi tambe ta kere. Palabra kinan serka Benjamin Maria. Benjamin Maria ta bai laga Ethan. Pero Ethan ta kometi infrakshon, Ethan ta kometi infrakshon i ta Ethan ta bai a karchi gel. Karchi el plus accountant pa Ethan Tromp. Ora Benjamin Maria pone velocidad, difícil mi amigo. Tremendo dribble keda ke bala den su pia no. Hij tin un handelingssnelheid hopi hopi peligroso mes. Bala bira un tiro libre kinan a favor ekipo di Dakota nos mira kinan Benjamin Maria. Esaki ta un di refuerzonan di Dakota pa e campeonato aki ka bini pa sigui bin reforsa ekipo. E ta saka Cortiga duna kinan Rosto, Rosto bai kinan pa Benjamin. Awor kinan pa Luidens. Luidens ta duna kinan su compañero ku ta Rosto, trakia trankilo awor kinan pa su kapitan ku ta Nickerson Paul. E ta kambia bala banda drechi awor kinan buskando Veles. Veles ta bini mei tereno buskando Rosto, Rosto trankilo ku un toke di bia buskando Nickerson. Nickerson ta bia otro banda awor kinan buskando awor kinan ta Benjamin Maria. E tin seshon. Benjamin Maria ta slip pero ta keda kuné. Benjamin Maria bia mas ta risibi foul, ta risibi foul, bala bira un tiro liber na fabor ekipo di Dakota. Tiro liber Hunter Security pa seguridad di bo propiedad yama nos yama Hunter Security. Tiro liber gina na fabor ekipo di Dakota nos mira gina Luidens. Bala saca de Bia Cortico. Tenta na Rostu. Rostu. Pa Nickerson. Nickerson también completamente na linha aqui na Leidens. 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 E awor aki ta duna Nickerson. Nickerson. Bek na pa Leidens. Leidens. Leidens moet ook na pa over. Bonita bala pasa. Moet lanta aki na buscando Montoya. Montoya ta late bonita Montoya. E ta crucé. Pero rechace nan di Coco. Bala ta kere kinan de peligro. Atencion. Bala cabeza aki na tiro. Tiro! Raizel Jansen tin ora ku Sebastian Montoya no ta kaba e hugada mi amigo. Mi amigo na na dos okashon Sebastian Montoya ta un oportunidat pa kaba e partido. Despues e ta krusa e bala over Garcia ta slip loke pa bin ta indiká henter anochi Rimber. Pa bin ta bisa ku e vèlt aki ta slip awe nochi. I nos por a mira aki nan e hugada aki. Bala ora kinan seka Benjamin pero un slider tremendo i nan mi mi amigo por poko nos ta un kabesaso. Wak e hugada akinan. Bala ora lanta bunita akinan di Montoya ta pus te kinan. Slip einan di over. Despues ki nan Trimon ta kabesa bala bek no wak. Korekto. Bala aki nan saka Veles. Duele ku nan pa Negerson. Negerson ta bai ku bala largo dilanti. Kabesa asina pero Zero Jansen. Ora ku Ramirez ku konfiansa. Komunikashon einan ta importante. Bala aki nan saka Peralta. Peralta ta bai ku bala largo dilanti. Bala ora kabesa na pa Veles. Awor ta kai ku Ignacio Leiden. Nos mira ku Dakota kuminsá krese den partido. Dakota kuminsá kohe posishon di bala, mi amigo. I Dakota poniendo, montando atake tras di atake, no River? Korektamente. Bala awor Ignacio Leidens. Leidens. E ta duna awor na Veles. Veles. Twitter Leidens kanando poko straño aki, River. Bala awor na Mazá. E ta duna awor na Peralta. Peralta ta lant'é. Awor ta Koko. Koko, e ta duna Kieran Peralta. Peralta ta rechasa bala duro dilanti kinan. Nos mira kila Luidens, e tin problema. Awor kinan ta buska auto pa si pikie, pero nega Sopol den ta rechas'é. Y Luidens. Nos spera ku no ta nada grave E ta manda su hamstring, no? Korekto. Nos spera ku no nada grave. Spera ku por ta un kramp chikila ahí. Mira kinan Dania ta bisa Seba, Tin ku kabe hugada mi amigo. I esei tin bia ta bèrdat pasobra hopi bia den mundu di futbòl nos ku un gen nos ta bisa un beki beivoorbeeld un gol ta kai. Ban bisa un gol ta kai na fabor di Britania. Anto den caso ki delanteronan ta bisa nos defensa, oh bo defensa boso mester ta serio, ki ta pasa e ora nan ta bisa si, pero aba e chens di score einan, bo no ta score kimen. Kinan bo ta mira ku Dania su experiencia ta bisa Seba, ban mira, e guantenan mester ora caba. Y nan ta bisa den manera pero ta un pep talk e ta p'e eigenlijk. Raymer, aki nan bo tin rason completamente den loke bo ta indica, pasobra si nos no ta bay nos no ta bay anticipa riba nada, pero den un caso ku Britania un gol awoki, bo ta keda corda riba e gol ku aba faya. Dus mi ta kere sigur sigur na su luga loke Dania ta hasi kinanan ku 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 loke Dania ta hasiendo ku ku Seba kinan un gol einan na e momento aki di di Sebastian Montoya bo ta baha preshon pa ekipo di Dakota y bo duna nan ruimte pa nan ponga futbol trankil. Nos ta mira kinan Leidens ta bin e ta bebe su gel men ta bisa e ta bebe un pila tambe mi amigo. Hopi hende bia no sa kiko futbolistanan ta pasa den. Pero ta loke nos a bisa dje korementu hopi, e desgaste bo ta bai sintié minuut 60 yegando, ta loke nos a bin ta indiká. Bala ta wòrdu saká awor kinan ta duna kinan esaki ta Ramirez. Ramirez ta kambia bala kompletamente otro banda buskando awor kinan Trimon. I Luidens ta drenta e partido bèk Luidens. Bala wòrdu saká di bia trankilo awor kinan ta duna kinan Peralta. Peralta ta ku bala largo. Bala ta pasa tur hende, bala ta pasa tur hende, ta bai pasa, ta bai bira un sake di banda kinan na favor ekipo di Dakota. Mientras tanto nos ta mira kinan Ferdinand Robert tambe Junior Jean. Junior Jean Baptiste Babot calentando. Refuerzonan den defensa pa ekipo di Dakota. Rember, e ta keda riba wega riba e spit aki nos indica e ta keda, e ta keda un challenge pa bo keda mantene bo condicion y bo spirnan pasobra ta yega un momento cu e curpa ke, e mente ke pero e curpa si. Balon rikinan sika Roy. Rikinan pa Sopriana, Sopriana, Sopriana awor kinan pa Roy. Roy, Roy, Roy ta kambia bala awor kinan pa su defensa kinan ku ta Peralta. Peralta ta pone un pase largu kinan di bia busca nan De Sousa, bira chase nan di Negerson, kabesazo awor kinan di Montoya. Awor kita Over Garcia ta domina Over, Over, pero ta risibi un tackle kinan di Peralta, bala bira un tiro liber na fabor ekipo di Dakota. Tiro liber Hunter Security. Bal bira un tiro libre awor aki na favor ekipo di Dakota. Mi ta kere nos ta introduci un di sinku seis refri na Aruba aki pasobra mi ta kere ku tur hende den stadion ta refri mi amigo. Bal bira un tiro libre aki na favor ekipo di Dakota. Nos mira aki na Benjamin Maria entregando awor aki na Woody. Woody Jean Baptiste tòg keto den di dos tempo aki. Bala pasado duna aki na Nickerson. Nickerson. Ta bira liña ora ki na Cervantes. Cervantes ta bira bon, mi amigo, riba velocidad. Cervantes ta keda kuné. Cervantes ta kita tres. Cervantes meta baila. Cervantes por aki Montoya. Montoya delante bek na Cervantes. E Rachel Jansen sali trankilo tine. Rachel Jansen saka duro, saka largo ora kinan, pero saka mucho duro. Bala ta sali, ta bira un saki di banda ora kinan favor ekipo di Dakota. Pero ki pura Rachel Jansen di kinan Raymer laga bo ekipo para bon riba veld. Bon defendi kinan pa Peralta no. Bon defendi. Kinan bo ta haña bo ke bala ta bay bin bek awor ki un saki di banda e bala ta bin bek ata bo santa defende atrobe. Dun tene bala un rato bo tin ocho sekondo duna bo ekipo un chens pa ku e rosea. Antes subi atende un rato kinan ku Cervantes y tambe Tambe Peralta. Nos ta mira kinan Cervantes. Ta na suelo. Cervantes tambe ta bini lesion. Nos ta spera ku no ta nada grave paso. E ta lanta, e ta lanta. Peralta tambe ta lanta. Partido ta momentáneamente detenido pasobra nan ta atendiendo rato cu Peralta tambe. Tambe cu Juan Camilo Cervantes, pero ambos a lanta. Y bale bira un saque di banda aki na favor equipo di Dakota. Nos ta mira awor aki nan ta Johan Velez. Johan Velez ta saca. Ta mira chance di Trimon. Bale bira otro saque di banda aki na favor equipo di Dakota. Bale saca duna aki na Montoya. Montoya aki na pa Velez. Velez ta bay liña. Velez ta ricibi foul. Bale bira un tiro liber na favor equipo di Dakota. Ahora ta bira un tiro liber na favor equipo. Di Dakota. Mira aquí na Montoya atrás de bala. Mira Juan Camilo Cervantes ta na liña, nan ta atendiendo cu Neketu bay. Ta spera si cu ta un hungador den momentonan aki cu bo no kier perde, no? Correcto. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security pa seguridad di bo propiedad yama nos, yama Hunter Security. Montoya, Montoya ta cruza bala halto, bala ora cabeza pa Peralta, domina kinan pa Over, Over ta bin cu tiro pero halti pafo, halti pafo, pe bala bira un saque di gol na favor ekipo di Britania. Sake di gol Sagicor Life. Bala ora lanta. Un bia mas Britania ta sali riba riba Hopi rapidez ansha, y korekto. korektamente. Y nos tin nos tin kasi binti minuut hungando, diesshete minuut hungando e segundo tempo Raymer. Pa gran mayoria wega hunga riba e mitar di Britania. Korektamente. Di dos tempo aki ta Dakota ta ta ekipo ku tin kontrol kompletamente di e di e bala y tambe atakando. Pues Britania no ta yendo su wega den di dos tempo aki. Bala ora kinan seka Luidens, Luidens trankilo. E ta entrega ora kinan buskando Nickerson. Nickerson. Nickerson ta duna kinan Veles. Veles meme kin tereno kinan buskando Rostu. Rostu wek kinan trankilo pa Nickerson. Dakota tokando bala ta bina liña awor kinan Luidens. Luidens ta lant'e bunita di bia kinan buskando awor kita Fe Cervantes. Cervantes ku bala buraku kinan buskando Montoya. Montoya pero einan nos a mira ku ku Wood y ku Montoya medio bruha pero el a sali nan di wou se a mira un tiro di skina na for ekipo di Dakota. Si, mi ta kere kinan nan un di nan mester a krusa bai paden y e otro bai liña no. Na kinan nan tur dos a sigui mismo kaminda y na lasto momento Wood a disidi krusa. Bala nos mira Bala di wòrdu saka di nobo. Tiro di skina gina na for ekipo di Dakota. Tiro di skina Quick Electrical. Bala worde cruza, cabezazo nan di Ethan. Bala worde gina cerca Cervantes. Cervantes ta kap. Pero bala ta sali, bala ta sali bira un sake di banda na for ekipo di Britania. Sake di banda Lotto, bo loteria cambiando bida. Awor ta Trimon. E ta saka largo, domina awor akinan pa De Sousa. De Sousa. E ta protege, tin Vélez ta gana e bala, bala awor akinan Luidens. Luidens ta di biaha na liña buskando akinan Cervantes. Cervantes ta bia awor akinan buskando Montoya. Montoya ta kap. Montoya tin Peralta riba dje, pero bala ta sali bira un saki di banda na fabor ekipo di Dakota. Saki di banda Lotto. Saki di banda kinan na favor ekipo di Dakota. Nos mira kinan Vélez. Y Daniel Briseño ta bai drenta partido pa pa Dakota. Cabezazo di Ito, domina kinan pa Montoya. Montoya ta cruza e bal dando el curva di Coco. Coco ta rechaza bala duro dilanti ora kinan. Nos ta mira Boekhoudt ta core. Tambe Nicholson. Nicholson e ta duna kinan su portero cu ta Dania. Dania trankilo bek kinan pa Nicholson. Nicholson ta cambia bala otro banda ora kinan buscando Luidens. Y Raymer aki nan bo ta mira diferencia con trankil Dakota ta toca e bala pa otro sin ta bate e bala largo. Keda cu e bala den un posicion pasobra si bo ke hunga futbol abo mester e bala. Y Dakota den di den di dos tempo api hopi calmo hopi sigur tambe di no mes mi ta sinti. Correcto. Un otro cara den di dos tempo aki. Correcto. Bala ora kinan si Catania. Diederik Luidens ainda kokochando no Raymond. Y el a bira wabanki, el a bira wabanki. Bala ora kinan seka Vélez. Vélez. E ta duna kinan Nicholson. No spera ku ta nada grave pasobra e tambe tin un biaha ku e selekshon di Aruba si mi no ta kiboká otro siman. Korekto. Ta bai ta bai ta bai tin kambio. Nan ta manda Junior ta bai tin kambio pa Luidens. Y bondscoach tambe di nos seleccion di Aruba presente den stadion aki. Bala ora kier seca Nickerson. Nickerson ta bote bek na pa Rosno. Mal bala duro pasa ta kai seca seca De Sousa. Pero ta kai hopi pie Ito. Ito ta bote waki na pa Coco. Coco, Coco delante waki na buscando Boekhoudt, Boekhoudt, Boekhoudt ta tira! Ay, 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 mi amigo! Por poco y no, pero bala ta pasa la banda, me bala mira un saque di gol na favor equipo di Dakota. Ora cu Cuco ta pone presion, mi amigo. El a pone presion, hinca su curpa, rek su pia net dilanti di di Nickerson Paul. Portero Kendrick Dane ya a bati nan, pero bala na banda. Aki nan equipo di Britania tambe ta bay bin un cambio. Sebastian Montoya ta bin canto, Daniel Briceño ta subi. Di otro banda bo tin Caleb Jean Baptiste tambe kla pa drenta e wega. Korekto, Caleb Jean Baptiste ta bai drenta e partido y number diesun ta bandona e partido ku ta Fernando de Sousa. Kere esaki ta un kambio poko riská. Fernando de Sousa ta un hòmber ku ta kore, ta batayá pa bo tòg, no un hòmber di eksperensia Raymer. Pero di otro banda Caleb Jean Baptiste un hungador hopi intenso tambe ke men ban wak. Y Diederik Leidens ta bandona e partido pa motibo di leccion y ta drenta Junior Jean Baptiste. Cambionan Taco Bell mi amigo Fernando de Sousa tambe cla pa dal su Taco Bell y Diederik Luidens unico cos cu por yude ke blessure Riemer ta un Taco Bell. Partido ta continua aki na bala ora ki nan sega Woodney. Woodney. E ta duna kinan Briseño, e homber cu tin cu bay haci magia pa ekipo di Dakota cu a cabi drenta e partido. E ta bira liña buscando kinan Velez. Velez ta sabi roba Roy. Roy ta pasa aki e bunita delantero kinan durando Caleb. Caleb, Caleb ta bira. Caleb, meta por aki, Caleb ta keda kuné, Caleb ta duta aki na wak, buskando Koko, Koko, Koko delante aki na bek buskando Caleb, pero domina aki na pa Nickerson, Nickerson ta sali ku konfiansa mi amigo, Nickerson un grande mi amigo, wak ta sali, ta pone velocidad, wak ta bin ku bala largo aki nan, intercepta trankilo aki nan pa Peralta, Peralta wak nan ta duna Ethan, Ethan ta bira bon, e ta buska kompañero, e ta entrega awor aki nan na Roy, Roy, ta kita Roy Castillo, Roy ta krusa bala otro banda awor aki nan buskando Koko, Koko ta kore. Koko tin Benjamin Maria riba dje. E ta hisa kara, e ta par'é. Awe ta por un krus. Benjamin Maria bala ta dal den su pia, bala ta sali ta bira un tiro di skina na favor ekipo di Britania. Tiro di skina Quick Electrical. Bala saka hopi kortiku lieki. Roy Castillo ke bala riba. Roy Castillo ta bin ku tiro! Gol! Lazo mi amigo! Gol, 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 gol Seitar konektando abo kuné, konektando Roy Castillo ku e gol di ekipo di Dakota. Britania unu, Dakota sero. Mi amigu, nos a bisa bo gol bo kai un ora pa otro. I kinan bon tiru lastra di Roy un bia mas meskos siman pasa i gol e ekipo di Britania riba kontra tur pronostiko pasobra e ekipo di Dakota atakando pa basta ratu. Rembert ta bai bira un situashon difisil shete 73 minut Dakota perdi un nada, nan tin ku bai buska e gol di empate. Partido ta bira 1-0 aki na ora ku Roy Castillo ta abri markador di e partido pa ekipo di Britania. Nan lo bisa Rimber mi amigo kemarada di zapato mi amigo. Saludos. Partido ta continua aki na Joaquin ta Briseño. Briseño ta abri na liña buscando aki na Woodney. Woodney, Woodney ta caba aden. Woodney ta boteo aki na pero bon defendi aki na pa Ramirez. Bon defendi aki na pa Ramirez. Ta sali awor aki na duna aki na Roy. Roy, Roy. Roy ta busca compañero. Roy, Roy meta bay. Roy meta paseo aki na buscando Boekhout. Boekhout ta bay otro banda buscando Caleb. Caleb, Caleb ta keda cune. E tin Veles, Caleb. Awor Caleb ta cambia bala otro banda buscando aki nan Coco. Coco ta domina. Britania atacando, ganando cu cu score di un pa nada. Bala pasa aki nan pa Coco, awor ta Ethan. Ethan ta sali inteligente, awor ta busca aki nan back na liña buscando aki nan Roy. Roy Castillo. Roy, Roy. Roy, Roy ta bira mi amiga ta baila ta sali ku ni arbitro ta bisa no tin nada pala ora kina sika Brise manto Maria e ta entrega e wakinan na Rostu Rostu kombinando wakinan ku Veles Veles ta bai pa su portero kinan ku ta Kendrick Dania Dania e ta bin lia e ta duna kinan Junior Shaw Junior ka kabi drenta e partido e ta isa kara ta bai kinan pa Nickerson Paul. Y nos ta bay drenta minuut 75 di e partido. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move ku Facilito. Bala por riba envia baki na Roy. Roy ta put kinan. E ta duna kinan Ethan. Ethan. Y arbitro ta yama kinan over. Bala ta bira kinan Seka Koko. Koko ta bira na liña buscando kinan Sopriana. Sopriana. Pe akinan pa Koko. Koko. Koko ta pasero akinan pa Peralta. Peralta ta dal akinan den kurva di over. Bala ta desvia. Awe ta akinan den pie akinan di Ramirez ku ta inteligentemente ta sakea na banda pe bala bira un sake di banda na favor ekipo di Dakota. Sake di banda Lotto, bo loteria cambiando bida y no lubida bo por cumpra tur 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 bo weganan di Lotto den confortabilidad di bo cas. Mini Mega, Lotto 5, Lotto di dia, tur esakinan Ku pay dot away. Nos ta mira akinan Juan Camilo Cervantes. E ta, e ta, Juan Camilo esaki ta di dos biaha ta bai suelo kimen. Navarro mi ta kere awor si esaki ta tur pa. Pa Juan Camilo Cervantes. E ta bin di lesión E ta tambe. bin di un lesión, korekto. Na mesmo aki nos tin nos tin akinan Ferdinand Robert. Ferdinand Robert ta bai drenta e partido pa ekipo di Dakota. Raymond, bo sa kimi ta keda straño mi? Nos no a mira e hoben ainda ku tin tres siman bayendo hopi bon, Janil Sierra. E ta calentando no? Laga nos haci nos cameraman por duna nos un shot. Así ta calentando. Sí, correcto. Ta calentando. Janil Sierra hunto cu Shemar Montesui ta calentando. E hoben Janil Sierra ta bin di tres partido, tres gol. Ke men. Dos assist. E ta, manera ta bisa, e ta cayente. E ta cayente. Anto den momento na ki tempo mester pa por empata e partido, mi amigo. Ate den pantayanan Janil Sierra hunto ku Shemar Montesier kalentando pa ekipo di Dakota. Nos ta mira aki den Sebastian Montoya tambe ku un kara desapuntá sinta riba e banki di Dakota pasobra Juan Camilo Cervantes number 25 korekto nan ta kambia di biaha tambe. Nan ta kambia di biaha Camilo Cervantes ta bandona e partido i ta drenta Ferdinand Robert. Ku di biaha, manera ta bisa tur respet, ta risbi su panchi kapitan bek for di hungador Nickerson Paul komo e prome kapitan di ekipo di Dakota. Pero Reinbert den momentonan aki mi ta mi ta kere ku bo tin ku poko poko hende pa ataka tambe pasobra bo mester dje gol pa kòrta ventaha no. Mi ta kere si nan ta ingando Robert anto mi ta wak Nickerson Paul mi ta kere ta bai. E ta schuif door mi ta kere Si hori. pasobra bo tin Junior Shaw, Robert y Veles. E hori Nickerson ta bai den homber ku tin ku bai pusha. Mi ta kere tin ku bai pusha den Of medio tin kampo of man on man. delantero si. Mi ta kere ta wara un rato mas hiri. Mi ta wega ta muchu trempan ainda pa hasi e kambio pero mi ta kere e kambio ta e kambio ku ta bai bin si. Bala larga ora kinan. Nos ta mira kinan trankilo kinan Boca ka kaba e 30 partido. Ferdinand Robert mira konsi komo Boca ta bieta kinan Junior. Y corectamente, Nicholson Paul ta schuif bay di medio campo. Bay di medio campo. Bala di biaha cu na tudo na su portero cu ta Kendrick Dania. Dania ta bien na liña ora kina buscando Vélez. Vélez, Vélez ta toca pa Rostu. Rostu bay kina pa Vélez. Dakota tocando bala bunita. Vélez mes ta dicidi ta ataca. Vélez, Vélez ta bien ora kina buscando Benjamin Maria. Benjamin Maria ta pone velocidad. Benjamin Maria ta bay. Y ta ricibi foul, ta ricibi foul, bala bira un tiro liber na favor equipo. Di Dakota. E tiro liber no por si un caminda basta peligroso ki na Reinbert. Bo ta mira cu Bench di Maria cu a cuminsa den medio campo a schuif bay den posicion nuebe manera nos ta bisa ki nan pa Nicholson bin Nicholson Paul bin den medio campo y e foul a kita na un lugar basta peligroso mirando e speed cu Benjamin Maria por tira cune. E tin un disparo sigur violento mi amigo, un tiro liber cu bo ta bay tene cuenta cune pero. Varo, bo ta mira inteligente tambe di di Benjamin Maria. Ta pone velocidad drenta dilanti un gador, laga su curpa cay y ta ricibi un foul. E ta ricibi un foul, e ta ricibi un foul loke nan. Y mi ta kere esaki ta e momento cu ekipo di Dakota si nan kier nifica algo den e partido aki, awoki ta e momento pa nan corta e e e ventaha di ekipo di Britania Raymond. Nos ta mira aki nan Peter Susovic tambe ta preparando pa drenta partido. Tambe Derwin Donato ta preparando pa drenta partido pa Dakota, pa Britania perdon. Y mientras tanto nos ta mira ora aki nan. Ku Benjamin Maria mes ta enkargá di e tiro liber. Atenshon! Atenshon! Un muraya ta poko straño tra aki. Ta tres hende so den muraya aki. Dos hende. I mi ta kere inteligentemente kinan Ferdinand Robert para nan nan ku ku Roy no por sera barera no pasobra ta lege liber no. Atenshon! Arbitro ta fluit. Benjamin Maria. Benjamin Maria ta bin ku tiro! Jansen ta pope! E ta pompa e bala wak hacia Castillo. Castillo ta sali bunita for di dje, mi amigo. Castillo ta bin liña. Castillo meta bai, pero Benjamin Maria ta defende. Ta regresa bek trankilo, ta gane. Awe ta entrega ro akina pa Vélez. Vélez, Vélez ta duna akina Nickerson. Nickerson, Nickerson ta ricibi un entrada fuerte akinan di Ethan. E bal ta bira un tiro liber na favor ekipo di Dakota. Y Ethan mester wak bon Raymer paso e tin un karchi el kaba no. E tin un entrada fuerte tambe akinan di Ethan. Sigur, sigur. Y entrada lat tambe pa colmo. Corecto. Nan ta pidi camia akinan pa Roy. Di manera nos a bin ta bisa bo, manera nos a bin ta pronostica e wega, e wega den e dos mitar aki si a bira e wega ku nos ta kebe bira Raymer. Jairo Roy Castillo ta bai bandona e partido y ta bai drenta Derwin Donato. Wak entrada aki nan. Entrada Ai, ta, ai, ai. entrada ta hopi lat. Eigenlijk e ta un lugar di karchi, mi amigo. Korekto. Mi ta kere, mi ta spera ku ta lesioná Roy ta, pero mi ta kere Rainbow den un minuut nan aki. Cambionan tecnico tactico ta tuma lugar, mi ta kere pa hinca defensa y wanta e wega no. Bala ora ki nan Benjamin Maria. Benjamin Maria ta kota buscando manera di empata e partido. Benjamin Maria. E ta duna ora ki nan Briseño. Briseño ta bin otro banda. Entregando ora ki nan na Vélez. Vélez. Vélez ta kap. E ta bin bek. E ta duna su defensa ki nan su kapitan ku ta Ferdinand Robert. Ta kambia bala di bia otro banda bek ki nan buscando Junior Shaw. Junior Shaw Jean Baptiste. E ta krus'é. Bala domina ki nan pa Over. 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 Over ta tira. Portero Jansen. Portero Jansen tine. Ta mira ki nan Peralta ta slip. Y despues e ta rabia cu su mes. Bala saca largo akinan. Awo kita Coco. Coco. Arbitro ta bisa no tin nada. Bala ora pasa. Awo ta cay awo akinan de pie di Benjamin Maria. Benjamin. Benjamin e tira riba dje. Benjamin mete por velocidad. Benjamin ta kita akinan Ramirez. Benjamin Maria. E ta kap. E ta busca compañero Benjamin ta bolbe kap. Francisco Sopriana, inteligente para e taconcito bonito akinan pa Ramirez. Awor Ramirez, Ramirez, e ta duna be akinan Sopriana. Sopriana be akinan pa Ramirez. Britannia tocando bala entre hobennan aki, bala lanta akinan meimei. Mal pase, Nickerson ta bunta taconcito akinan pa Junior Shaw. Junior ta keda cune, pero ta comete ricibi foul, ricibi foul, bala bira un tiro liber na fabor ekipo di Dakota. Bala ta worde saca di bia cortico, entrega un akinan na Nickerson. Nickerson ta hizo cara ta habia mas banda pariba akinan buscando Velez. Velez ta bay otro banda di tereno, awor akinan buscando Rostu. Rostu, e tin kalea priba dje. Rostu ta kap. Rostu meta bin aden. Rostu, e tin sa kara. Rostu ta krusa e bala. Kabesasenan di Ramirez. Kabesas wokinan di Boekhout. Boekhout ta pone velosidat. Boekhout meta bin liña. Pero Junior ta kita. Junior ta sali for di bon. Junior wokinan ta busca na Nickerson. Nickerson ta arma bai meimei. Rainbow, Boekhout, Boekhout ta manera bo kore mas. E ta kansa, e ta kansa. Bala por akinan saka Velez. Velez. Velez e duna wokinan Junior. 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 Bek pa Nickerson. Nickerson pa Briseño. Briseño otro banda okinan pa Vélez. Nos ta bai drenta 84 minuut di partido. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move ku Facilito. Bala ora kinan sega Briseño. Briseño. Briseño delantero akinan buscando Rostu. Rostu ta kore. Rostu. Pero bala ta sali, bala ta sali di un saque di gol kinan na favor ekipo. Ekipo di Britannia. Saque di gol Sagicor Life. Mira kinan tambe tambe tin tres cambio, un pa Britannia, dos pa Dakota. Nos mira kinan number 17 ta bai bandona e partido ku ta Over Garcia y ta bai drenta Janil Sierra. Janil Sierra ta drenta pa ekipo di Dakota. Y laga nos wak tambe Number 19. Así ta cambio pa equipo di Britannia. Ora number 19 ta bandona cu Triangelo Boekhout y ta drenta Peter Susebeek. Y number 5 ta bandona ora pa equipo uh, di Dakota cu ta Johan Vélez y ta drenta Shemara Montesegui. Ta ba un defensa, ningún delantero. Mané mo bisa Rainbow, delantero bo mester gol. Prácticamente wak si bo wak riba terreno di wega Rainbow, Dakota ta hungando cu 6 pa 7 delantero. Bala saca di biaha. Ortigo kina busca kina Peralta. Peralta tambe con bala largo ora aquí dilanti. Mara pa Peter. Peter ta domina. Ta pasa bala malo kina. Wata kai pa Benjamin. Benjamin di biaha na linea. Kina buscando Junior Shaw. Junior ta bin liña. Junior. Junior ta levantando bala largo aki dilanti ta buscando kina Woodney. Woodney pero bala sali, bala sali. Bala sali ta bira un saki di banda na for ekipo di Britannia. Algo sumamente peligroso Alejandro hasi pasobra si e refri no pita e bali na Rainbird, weg es Bo tin weg. ku sigui hunga. Weg Bo es weg. tin ku sigui hunga. I ta Woodney mi amigo. Weg es weg. Bala ora saca duna kina Peter. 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 Bala ta sali bira un saque di banda kina na favor equipo di Britannia. Saque di banda Lotto. Bo loteria cambiando vida. Laga nos aki nan. E ta mustra de angulo ke ta mustra ke bala pica pafó. Pero bala tin ku sali full. Bala ora kina seka Caleb. Caleb, Caleb ta bai liña, Caleb ta pone velocidad, Caleb, Caleb ta kap, Caleb ta keda kuné, pero bala awor ta pèrdè, awor na Benjamin Maria. Benjamin Maria kore hopi awenochi pa ekipo di Dakota Navarro, E asta mes ta defendiendo. defendé, e mes ta ataká. Bala awor aki na sega Woody, Woody ta pèrdè bala. Tin foul, tin foul, si, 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 bo ta mira aki na asta Cats a keda atras, bala bira un tiro liber na favor ekipo di Dakota. Bala ora kinan sega Benjamin. Benjamin un kats malu kinan. Bala ta sali bira un saki di banda na favor ekipo di Britania. Mi ta kere na e momento aki Reinbert, e ekipo di Dakota no mester kuminsá iritá riba otro, nan mester keda hunga bala tin hopi tempu ainda. Mi ta kere nos ta bini nos ku kuater pa sinku minuut sigur. Atakando ekipo di Britania, esaki ta Peter. Peter, Peter ta tira! Ay, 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 mi amigo! Tiro violento duro, pero ku ta pega net ban di e tubo, mi amigo. Wak akinan. Tremendo jugada akinan di Peter, mi amigo. Bala por akinan cerca Benjamin Maria, tranquilo. E ta entrega roba akinan tranquilo, buscando akinan Junior. Junior, buscando aki su compañero. E ta laga akinan pa Nickerson. Nickerson, e ta gana un tiki tereno. E ta bira liña otro banda aki Sando Rostu. No, así ta Shamar. Shamar. Shamar pa Briseño. Briseño. Briseño ta dal aki den curva di Donato. Bala ta pega tranquilo aki sigue portero Kendrick Dania. Ku ta duna aki na Nickerson. Nickerson awor aki pa Briseño. Briseño. E ta duna awor aki na Boca. Boca pa Briseño. Briseño ta kap. Briseño. E duna aki na Dania. Dania aki na pa Nickerson. Nickerson pa Junior. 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 Ta kambia bala otro mano aki na. Dunando aki na Briseño. Briseño. Bek na liña aki na pa Shamar. Shamar. Shamar ta perde bala aki na ku Caleb. Awor Caleb meta pone velocidad. Caleb ta bai. Caleb. Caleb e ta bia den. Caleb pero Shamar tambe ta regresa bon. E ta defende bon mi amigo. Inteligente la perde pero ta gana e bek. Bala awor aki na seka Shamar Montesey. E ta avansa. E ta hisa kara. Shamar awor e ta bai ku bala largo dilanti. Cabesazo trankilo di Peralta. Domina akinan pa Koko. Koko ta risibi foul kinan di parti di Briseño. Bala ta bira tiro liber na favor ekipo di Britani. Karchi kiel ta kai kinan pa Daniel Briseño. Nos mira un cambio tambe. Benjamin Maria ta bandona e partido y ta drenta Jiven Carrasquilla. Cambionan Taco Bell. Mi ta kere sigur sigur awe un tremendo partido di di Benjamin Maria coriendo sumamente hopi pa ekipo di Dakota Rainbird den defensa y den atacante. Mi ta kere e ta merece su Taco Bell. Bala largo kinan, pero bala ta pasa durendo, bala ta sal di un saque di gol. Bala di un saque di gol kinan a favor equipo di Dakota. Nos 30 minuut 90. 4 minuut di extra time orde duna. Bala largo se tiene aquí na Briseño. Ito también tiene pilla bala ta sale, también un también un saque di banda for equipo di Dakota. Saque di banda Lotto, bo loteria cambiando vida. Kere waki pa Dakota tin ku tira tur bala den dje seis Raymer, anto waki ta bay pasa. Ali que buscando Rosso, Rosso di biana liña buscando Shamar, atención, atacando Shamar ta cruce. Cabezazo di Sopriana. Bala ta sale, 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 un saque di banda for equipo di Dakota. Allora cruza kinan. Rechace nan di Coco. Alta que llega kinan tranquilo kinan seca Boca. Boca. Boca ta mete bek den kayente. Kabesasonan di Trimon. Bal ta kai awor kinan di pidi Caleb. Awor Caleb ta pone velosidat. Caleb ta bai. Caleb tin velosidat mi amigo. Atakando ekipo di Britania. Caleb, Caleb. E tin rostu. Caleb ta bira. Caleb e ta keda kuné. Caleb, Caleb. Awor e ta ke kina pa Peter. Ta bin un tiro pero tin. Lei ventaha mi amigo. Korekto, pero awor el a pone infrakshon. Ta bira un tiro liber na fabor ekipo di Britania. Pero rember aki nanan, ya, ta e arbitro ta disidí, pero un lei ventaha aki nanan. E ta un infrakshon pero Peter a risibi e bala aki nanan. Korekto, p'esei. Pero el a fluit tiro liber i bala a bira tiro liber na fabor ekipo di Britania. Un tiro liber riba liña peligrosísimo. Tiro liber Hunter Security. Pa seguridat di bo propiedat yama nos, yama Hunter Security. Tiro libre Guinana favor equipo di Britania. Mira que ta tra un barrera hasta Briseño. Ta bai drumi tras di cuero. Tras di barrera, perdón. Nos mira Peralta. Peralta tambe Coco. Tiro libre, atención. Mira aquí na Peralta. Tambe Coco. Árbitro ta visurado al rato. Atención. Árbitro ta fluit. Coco. Coco. También un tiro. Bala ta pasa riba e tubo. Bala bira un saque di gol na favor equipo di Dakota. Bala saca di bia duro aki na Boca. Boca bai aki na pa Dane. Dane ta recha bala duro dilanti. Dominio aki na di Caleb. Caleb. Caleb ta sali. Ta ricibi foul. Ta ricibi foul. Bala bira un tiro liber na favor equipo di Britania. Tiro liber Hunter Security. Pa seguridad di bo propiedad yama nos. Yama Hunter Security. Y despues di partido nos lo tin entrevista. No sa si entrenador of of e hungadornan, pero nos tin entrevista. Si no ta keda pendiente. Bala ta bira aki na un saque di gol. Bala saca di bia aki na duna aki na Negason. Negason ta bai ku bala largo dilanti ora aki na buscando aki na Rostu. Cabezazo nan di Ramirez. Bala keda aki na cerca Woodney. Woodney. Woodney tin soplando riba dje. Woodney. Woodney. Woodney ta kap. Woodney ta bai mas meimei di tereno. Woodney. Woodney. Woodney ta pasea bonita bala pero anticipa aki nan bon pa Trimon. Awo Trimon. Trimon ta duna aki nan Caleb. Caleb. Caleb contra aki nan ku Ferdinand Robo. Caleb. Caleb ta kap biaden. Caleb ta keda kuné. Caleb ta risibi foul y bira tiro liber na fabor ekipo di Britania. Inteligente Caleb ta ganando tur e posishonnan. E ta ganando tur e batayanan. E ta wanta e bala pasa den dos. Hala e tempu y asina yuda su ekipo kada sekondo. Inteligente kinan. Bala ta bira kinan tiro liber na fabor ekipo di Britania. Arbitro ta fluit. Mira kinan Coco. Coco. Coco ta bai riba gol. Bala ta pasa alto pa fobe. Bala bira un saque di gol na favor equipo di Dakota. Y mi ta kere nos ta bai a pitazo final di partido. Pitazo final di partido. Britania ta gana ku skor di un pa nada. I asina e piki su promé tres puntonan den playoff di kuatro. Sigur ku ta bira sumamente interesante. Den pantaya aki nan bo ta mira Roy Castillo ku ta anotador di úniko gol di e partido. Asina duna Britania su promé tres puntonan. Ora aki nos ta bai ku highlightsnan di e partido. Mientras tanto ta pidi pa keda keda. Ban keda pendiente su nos ta bai tin entrevista. Dando e partido continua aki nan ta un incidente na un minuut di wega. Nos ta mira kinan. Kinan Rua, Rua ta hala, kinan Rua, Rua ta ricibi kinan mokete. Tur gado cu nos ta bin ta bisa cu nos no ta comprende pero al final tur ambos ta karchi. Ambos ta karchi na minuut un di partido. Kinan Benjamin Maria atacando. Bon tiro kinan sigur Raizel Jansen. Lo ta importante pa saca e bala ey. Despues partido continua. Bon jugada kinan un bia mas. Kinan ora cu Sebastian ta late. Bute bek kinan pa over. Y di un slip, di un rechace. Ora cu Trimon a bay rechasa pero e bala ta cay bek den pie kinan di Sebastian. Pero portero Jansen a drumi tene y e tine. Wak nan tin lugar di bala saca cortico. Roy ta kita bay riba silencio. Ta bin cu tiro las trape asina partido bira 1-0. E mes ta bay busque, e mes ta ricibi ta bin cu tiro las trapa unda ta e unico gol di partido. Roy Castillo ta keda e homber cu a bin duna bida na ekipo di Britania. A pesar caba cu nan ta sumamente Nan un tiro liber peligroso. Raizel Jansen ta pompe. Un atake di over. Jansen tine. Kinan ta un bon atake di Peter Susabe ku ta bin un tiro ku ta pasa net net banda e tubo. I esaki ta e ultimo tiro liber di e partido ku ta pasa net riba e tubo. Pues esei ta ta tur kaminda ku Britania ta piki su prome tres puntonan den playoff 4. E ekiponan un rato ta riba tereno di bala asina nan kaba di sluit sluit af manera nan ta bisa kaba di dal nan resa. Nos ta pidi bo un rato un tiki pasenshi keda den sintonia pasobra nos ta bai duna bo entrevista un rato ku Nos ta bai kombersa ku e entrenador Reinier Paredes di Britania. Pero nos tin ku laga e kaba di sluit af un rato. Nos ta pidi bo keda un rato ku pasenshi i mientras tanto tambe nos ta wak si nos pa e entrenador di Dakota Jonathan Lake Navarro. Bo prome palabranan pa e partido. Mi ta kere rember un partido ku a kuminsá un tiki un tiki slow, un tiki struf, infrashon, kosnan ku ta pasa den partido, pero di dos mitar tòg nos a un partido riba speed. Pa nos por mira e prome binti, binti sinku minuto di dos tempu, Dakota dominando full, hungando e bala den e helft di ekipo di Britania, pero despues Britania sorprendentemente ta hinka un gol aki na Roy Castillo inteligentemente. Un corner un tiki liye ku ekipo di Dakota no ta paga no tino ta ta score hasi e partido un nada i esaki ta score ku e partido ta termina kuné. Mañan nos otro partido Reinbert e kaminda ekipo di Sporting ta topa ekipo di La Fama di dos partido pa pa playoff valido pa kampionato binti 25 binti 26. Ban mira ki ta pasa den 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 e partido aki pero mientras tanto Britania a logra su prome viktoria den e playoff Calle 4 aki. Interesante sigur. Nos ke invitabo di bia pa mañana anochi ora ku ekipo di La Fama ta bai topa ekipo di Sporting pa ocho ora i mei. Den voz di Katochi Kok, e legendario Katochi Kok tambe Carmichael Baker ku ta bai duna bo sigur tur loke ta trata e emocion di e partido pasobra e ta bai ta interesante tambe sigur sigur. Mientras tanto ya caba cu dor cu Tele Aruba ta bai duna bo tambe loke ta trata e partido di dia seis entre Corsou y Aruba. Nos ke invita bo pa mañan mainta bo por wak sintonisa e partido di Scotland contra e ekipo di Corsou pa ocho or di mainta. Pues nos ta bisa busca esaki bo ta riba das Abo ta riba cualkier ESPN, tin diferente link online cu bo por wak esaki. Tambe TV Direct nos a comprende cu lo ta pasando e partido. Asina ta pa bo wak seleccion di Corsou hunga na mañan contra di Scotland. Tur esaki den preparacion, no Raymer? Den preparacion pa Mundial cu ta cuminsa aki dos siman. No, sigur sigur. Mi ta kere aki dos siman ke men interesante. Nos ta bai wak tambe awor kinan nos ta bai entrenador Jonathan Lake. Di ekipo di Dakota, Jonathan Lake, ku ta bai duna sigur su prome palabranan pa loke ta trata e partido djawe nochi. Jonathan Lake, bo ta sufri un reto den bo prome partido den Kaya 4 kontra ekipo fuerte di Britania. Nos sa tambe ku bo a bateya ku nan den kampionato. Bo a gana nan den e prome durante kampionato regular, despues den Kaya 6. Nan ta gana bo dos biaha, awe un bia mas Britania ta sali for di manera ta bisa un porta grandi den prome partido importante. Bo prome palabranan kon abo a e partido? Bueno, mi ta kere un bertudo ku Bawaka a kuminsá e prome minüt ta dos hungadó ku eigenlijk di klase ta bandoná e partido ku ta Steven i tambe Rolf. Nan ta tin un algu ei. Despues di nan nan full Dakota, Dakota dominá praktikamente e wega. Nos ta bai halftime splika nan. Algun detayes ku nos por bai krea un tiki mas, bo ta wak trobe nos tin e bala, nos tin e chèns di tòg yega i traha i krea oportunidatnan pa gol. Esaki no ta ègt kristalisá dirèkt, nos a haya un dos chèns i Seba mes a haya un chèns basta klave, nos no a probechá i bo ta haya bo ku un deskuido komo a papia di dje djayer di e kòrner kòrtiku ku nan ta saka i ta bin un gol for di dje, anto esei ta Ta bai moral un rato di hungadónan, bo ta trese kambionan pa tòg trese algo otro i tòg wèl no nos no a yega na e gol di empate. Jono, mi ta kere tambe bo mester bisa bo ta e oportunidat. Nos sa tambe ku den e partido di aña pasá final si nos por trese esaki bek, gol ta ta loke falta Dakota. Awe den e partido ta haña oportunidat no ta probechá di esaki. Ta kere ta algo ku ta Ku ta, si nos usa esaki, ta ta bisa ta persiguí Dakota den weganan importante asina aki? Kisas esei no, ku ta ku ta bisa ei, bo sa bo no tin e suerte, pero e plan ta keda meskos. Nos tin tres final pa hunga, dos próksimo wega ta La Fama i despues Sporting, bai e gran final i e plan ta keda gana e último wega. Lema ta keda intakto, gana e último partido. Gana e último partido, importante. Hopi éksito. Thank you bro. Esei ta ta palabranan di entrenador Jonathan Lake. Mi ta kere sigur no mester mucho introduccion. Jonathan Lake ta un un entrenador sumamente legendario aki, yegando final tras di final y awe ta duna su palabra. Su lema ta keda intacto, gana el ultimo partido. Nos ta combersa cu entrenador di Britania Reinier Paredes cu tin dos aña campeon tras di otro y un bia mas e ta sali skerpi pa loke ta trata playoff. Reinier, bo ruma e palabranan pa loke ta trata e partido aki cu Dakota, con bo mesa e partido y bo prome tres puntonan. Sí, sí, bueno, gracias a ustedes por la oportunidad, por seguir con el fútbol que nos entretiene, el deporte más lindo. Mira, realmente hoy no fue el mejor partido futbolísticamente, me imagino que ustedes lo han dicho, pero siempre le dije, esto es playo, a lo que es primera vez que juegan playo en Aruba, le dije, yo llegué hace 12 años y el playo es otra cosa. Entonces le dije, tenemos que correr, que, que corriendo lo podemos ganar. Hoy no fue el mejor fútbol, pero se sacó el partido que es lo más importante y dar un paso, todavía falta mucho. Reinier, usted uh, bo a bisa na comienzo di campeonato cu Britania ta bay bin pe di tres aña campeon. Bo ta trahando duro pa esaki? Sí, ha sido un año difícil, bueno, nadie lo sabe, eh, la primera parte fue difícil, tuvimos un bajón futbolístico, pero eso también corresponde al, al físico, estamos trabajando para dos torneos, la Chilcú el mes que viene y ha sido la mente internacional también, el año pasado lo hicimos bien y por eso el equipo cayó en un estado físico que sabíamos que después lo íbamos a levantar, pero gracias a Dios en enero. De verdad que, que sí, trabajamos para competir. Mi meta era estar en los cuatro, sincero, pero buscar el título. Hoy en día dimos un paso importante y, y siempre competir, lo mío es competir. Ya después el resultado, pues solo Dios lo sabe. Reinier, december bo ta ricibi un refuerzo Roy Castillo. Wega tras di wega, hungador importante pa bo. Kico bo por bisa nos di hungador Roy Castillo aki? No, bueno, yo creo que cambió el juego de nosotros. Eh, dio esa dinámica que Britania traía hace tres años y que en la primera parte no lo tuvo. De verdad que, que ha venido, lo hemos sabido llevar. Este, una gracia de Dios. Fue a otros equipos primero. Lo dejaron pasar y de verdad que a Peralta también le pasó. Lo dejaron pasar y a mí este tipo de jugadores me le meto a la directiva ya que como sea hay que, hay que tenerlo. Su experiencia en el fútbol. Eh, es, un, es una alegría para Aruba tenerlo y disfrutarlo mientras se pueda. Hopi éxito, Reinier. Danki, danki. Nos ta conversa tambe cu e hungador di partido. E hungador cu a anota e unico gol di partido y nos ta bin ta bis'e varios wega caba cu ta sumamente interesante. Roy, buenas noches. Roy, un victoria importante hoy, tres punto en el playoff de cuatro. Como usted vio el partido y como usted está sintiendo con el equipo de Britania? No, no, sí, yo sé que es eso en calle 6. Eh, he venido aprendiendo, ¿no? Porque es mi primera experiencia en Aruba, pero sabemos que cada partido en, en estos tres, dos que ya quedan, eh, es una final. Sabemos que eh, el equipo me ha acogido muy bien, me he sentido bien y pues con mi experiencia que venía de Colombia, eh, se me hace fácil jugar, ¿no? ¿Cómo usted está sintiendo con el fútbol local mismo? Porque esa es la primera vez que hacemos una entrevista con usted. ¿Cómo usted está sintiendo en el fútbol de Aruba? No, no, siempre yo le pido la sabiduría a Dios, ¿no? Eh, porque el talento ya está, uno tiene que entrenarse y como te digo, yo en Colombia jugué 15 años, de pronto acá venía a otras cosas, Britania me, aco me, me acogió y bueno, gloria a Dios que estamos haciendo bien las cosas en el campo, ¿no? ¿Britania campeón? No, no podemos decir porque está Cota, está Sporting, La Fama, son equipos que hay que respetar y siempre hay que hacer las cosas con humildad, ¿no? Mucho éxito. Bueno, muchas gracias a ustedes, bendiciones. Esei ta palabranan di Roy Castillo. Mi ta kere sigur tambe humildemente pasobra ta bisa bo ke ta respetá su kontrinkante. Apesar ku hopi hende ta papia di Britania, pero Navarro bo por a skucha su entrevista. Mi ta kere sigur trankilo, humilde i e ta bai wega pa wega i el a bisa tambe el a bin kinan, el a bai train ku otro ekipo, pero al final ta Britania a tum'el. Raymond, sigur sigur mi ta kere no e start ku e ekipo di Dakota spera. Perdiendo e partido aki ta sobran dos final pa nan purba clasifica. Britania di otro banda haci loke nan tin cu haci cu e tres punto. Mañan nos tin un otro playoff Sporting ta topa ekipo di La Fama. Dus ban mira kita e pasa akinan. Danki pa acompaña mi den transmision. Danki pa ekipo cu haci transmision aki posibel y pasa bon nochi. Pasa bon nochi. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bera! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba. Cambiando bida. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. E partido aki a ser presenta pa Lotto, cambiando bida, Setar, creando conexion.